o le pale. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto taua. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto i taua. Lou tofi o Esau ia lau pele, siva faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua faivavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai tausi feagaiga. Malo le toa, malo le tau. Ooh, yeah. Tauteia e Faamalo le pale. Malo le tau. I se falute ua solo ia fenoa lou finagalo. O mooga o le loto ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. I se falute ua solo ia fenoa lou finagalo. O mooga o le loto ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. Lou tofi o Esau ia lau pele, e siva faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua faivavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai tausi feagaiga. Lou tofi o Esau ia lau pele, siva faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua faivavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai tausi feagaiga. Tauteia e. Ooh. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua le Tama o le Alo ma le Agaga Paia. Faaifo lenei itula o le afiafi, ua oo mai o le tau afiafi, ona matou manatu lea e ao pea ona matou faafoi atu le faafetai a o le faamanu a o le faanenetaga e tumau i lau afio. Faafetai i le ola ma le malosi, faafetai i lau faatofalagaiga pei ona matou maua ai pea le faamanuiaga mai lau afio i lea aso ma lea aso. Le Atua e lo matou Tama, le oloa faaletino, silisili le oloa faaleagaga, matou te manatua ai pea le faamanatuga o le maliu ma le toe tu manumalo o lou Alo Pele, pei ona mavae atu lena vaiaso, lenei ua matou savalia toega o lenei masina, fai lea ma taiala o lo matou ola. Faamagalo mai e le atoatoa o matou tagata. Faamagalo i matou i o matou sese ma leaga. Faamagalo i matou le Atua i upu matou te gaganaina, ae ia sili ai le Atua le maliu le satau o matou te ifo ma toele, ava le Tama ma ia e faamagalo mai. Le Atua, matou tatalo, lenei itula o le a tapena la matou faamoemoe, pei ona matou tuu atu i lau afio se auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, fai lea ma ala matou te logologo puialii ai i si o matou atunuu. Ia e alofa, faamatala upu lau afio, o a mea o le a matou talanoaina, aumai e ala mai lou mana, aua ne i o matou faia, ina ia lagona ai e i matou se eseesega i le olaga ma le soifuaga nei. Faamatala upu lau afio, lou filemu, ma ia matou maua ai pea le ala o lau faamanuiaga sili lava lea. Faafetai foi i lenei itula o le afiafi, matou feiloai fiafia ma lau auauna nei, le faatonu o la matou nei auaunaga e pei ona e silafia, ma le faletua sa tuu atu lona gasegase i lau afio, a lea ua e tali mai. Le Atua faafetai, faafoi pea ia te ia le malosi faafouina, ia aua galuega o totoe. Ia le afioga ia Tuilaepa faafetai Liosua, ia maua ai pea le viiga o lau afio, ae le o so matou viiga. Ia afio maia tatou ma lau afio nei, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, e manatu i lenei itula o le afiafi, o lea ua uma ona tatou momoli laau i Fogaa pei o lea muagagana. O le auauna lava ia a le siufofoga o le taeao fou e pei ona toe amatalia nei mai Long Beach i Kalifonia nei. Ioe, matou te o lava i le Atua, o Ia e amatamea, aua o Ia na te aumaia manatu lelei ina ia faapena ona lagona ai e i tatou ia le faafoi o Lona viiga a o le faamanu ona o Lana tausiga ma Lana puipuiga. Ia o le auaunaga lenei a le tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia o lenei itula o le afiafi, lagona foi le agaga fiafia ia ua toe faatasia ma le afioga i le faatonu o lenei auaunaga, ia le afioga ia Tuilaepa Faafetai Liosua, ia aemaise le faletua ia Soliulale, o IT ia o lea o le a matou galulue i lenei itula o le afiafi, ia aemaise foi ia ona o lo o tuatuagia se tasi foi o alo pei ona amatalia i lenei vaiaso se auaunaga. O le mea lea e faafoi ai le faafetai i le Atua ona ua vaaia le malosi faafouina, ia masalo e le o toe mamao po o lena vaiaso po o le isi vaiaso, ia ona outou toe vaaia foi lea o lau fofoga fiafia, ia aemaise ai foi o lana auauna masani ai, fai mai e fasa lava le vale ae taunuu. Ia o le mea la lea i lenei itula e avatu ai sa matou faatalofa, e le gata i le faafofoga mai a lo tatou atunuu, ia le IT, aemaise le faletua, aemaise foi o le aemaise foi le tapuaiga a le tina nei ia Teresa Masina, ia ma le matou auaunaga i lenei itula o le afiafi. Usi maia lau faafofoga, matou faapenei atu, e afua mai mauga tetele seia paia mauga iti, i auauna a le Atua o lo o latou talafaauto, ia aua se manuia o Samoa. O le mea lea Samoa e, ia na ona matou avatu la matou faatalofa, ia a ia manatua foi lenei Aso Faraile, ua faataua e se tasi foi o atunuu o le Pasefika o Hawaii, faaigoaina lea e pei ona outou tagai mai, ia o lea ua ou laei, ua ou ofu i le ofu e tau o le aloa. O lona uiga, Aloa Friday, po o le faatalofa lea a Hawaii, ia e le gata foi i lea, ia o lo o faapena Hawaii uma lava o lo o latou faalogologo mai, ia aemaise foi po o fea o tafa o le lalolagi, manatua pea ua outou tagai mai i tua atu o le background lea, o i ina e pei ona outou silafia ai, ia o Kalifonia lenei. A o le uiga lena e lagona ai le matagofie ia o le beach i Waikiki, ia aemaise o i latou uma i Hawaii. Aloha! Ia usi maia lau faafofoga, le faatalofa lea i lenei itula, usi maia lau faafofoga. Soia! Ia, o le faatalofa lena i lenei itula, ia aemaise foi o i latou uma o paaga i lenei foi auaunaga a le Sivaeao Fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei, lea foi ua avatu le aao faatalofa ia i le Afioga i le Faatonu, ia e faatalofa atu ai i le tatou auala, le tatou au maimoa foi, ia aemaise o i latou uma, ia ona o la outou faiga tatalo, ia o lea ua manuia ai lona gasegase, ia ua amata ona toe faafoi e le Atua. Ia lenei la itula, ia e lagona lava e tatou, pei lava ona silafia lenei vaitau, ia a oo mai le valaau a le Atua, ia e leai lava se isi mea tatou te tua i ai, aua e leai se mea e mafai e outou, e le faia foi lo outou loto, ia lo outou finagalo a o matou loto, ia pe afai e oo mai ia le taimi e motusia ai mafutaga. O lea foi e manatua i lenei itula ia se tasi o taitai Ekalesia Katoliko, ia o lea na ona maliu lava i lenei vaiaso, ia a o lea ua faataunuu ona falelauasiga i lenei aso. Ia tatou manatua pea i a tatou talosaga, ia ona o i latou sa faauluulu i ai i le talaiga o le finagalo o le Atua, ia le paia o le Ekalesia Aoao, ia e le gata i lenei lalolagi a o Samoa foi Katoliko, ia outou maua le agaga o le faamafanafanaga a le Atua, ia ona ua motusia foi se taitai iloga, ia le Afioga ia Pope Paulo Falanisisi, se tasi foi o tama ua iloga lana tautua, ia aemaise foi o lona sao, ia e pei lava o le upu e masani ai, e valaau amuia foi lea auauna, valaau mai lava le Atua, ia o lo o faapea ona galue, aemaise o nisi o i latou uma lava, pelega i totonu o aiga, ia aemaise o tama, o tina, o fanau, ia ua oo i ai valaau i totonu o aiga, loto tetele, tatou loto fiafia, e pule le Atua i o tatou taimi, ia tatou te taumavae ai ma lenei lalolagi, tatou foi atu le tino i le lefulefu ma le efuefu, ia ae o tatou agaga i le manumalo o le satauro lea na manumalo ai lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Upu a le Tusi, E ua maliliu toa, ua maumau ai auupega a le taua. Ia le pese la lea, taumafai i ai le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva, faamaisega ma faamafanafanaga. Usi maia lau faafofoga. Faasolo pea aso o le olaga, e lagonaina pea le mafanafana. Aua o le alofa ua fusia i lou aiga. O le Atua foi sa ia limataitaiina. Lou afusisiga ona o tautua. O oe o le toa e te fagota i tai e lua. Ua misia oe i le loto ma le vaai. Aua o lau malaga e le toe foi mai. E ui ina fai lagi le tuliga sia, ae sa tapena fatina toaga lou aiga. Lea ua oo ai faleseu ma sao i maau malie. Le fatusa e toto lewa matala i aso laofie. Ooh, ooh, ooh. se faafetai. Talosia sa e inu malie i sa'u ipu vai. Le nu'u sa folafola e galu ai tiga. O te tatalo ia tatou e feiloai ai i ina. Alu ia oe le valaau mai alu matai. Aua o le ti'a e le seua e leai se loto e fai. E ui le pele mama mai o mafutaga. Ae tuua lava pea oo mai le si'itiaga. Le uiina fai lagi le tuliga si'a. Ae sa tapena fatina toaga lou aiga. Lea ua oo ai fale seu masao i maau malie. Le fatusa e toto lewa matala i aso. Le uiina fai lagi le tuliga si'a. Ae sa tapena fatina toaga lou aiga. Lea ua oo ai fale seu masao i maau malie. Le fatusa e toto lewa matala i aso. Laufie. Ia, o le pese lenā e momoli atu ai le agaga, ia, e pei lava o upu e masani ai, amuia e faanoanoa a le tusi auā e faamafanafanaina i latou. Maua le agaga o faamafanafanaga, ia, aemaise foi o le agaga e tuu i le Atua, ia tatou te lagona ai pea, ia le agaga e pei ona i ai. Ia e manatua foi lenei aso, le aso lenei e atoa i ai le 9 tausaga, ia talu foi ona fai i lagi le folauga, ia e ui lava ona ou faapea o le tinā o le aiga, ia ia Paula Masina foi, ia ae manatu ia e le mafai lava ona galo. Le aso lenei e 25 o Aperila, ia na motusia ai ia ma foi atu i le lagi e pei ona i ai. Ia o le mea lea, ia e le mafai foi ona galo ia tulaga foi e pei ona tatou vaaia le asiasiga i maota gasegase, ia tatou te manatua ai nisi o i latou pei ona faataotolia ai o tatou tamā ma tinā, ia aemaise foi le loaloa o le tatou nei atunuu, ia e le gata i Samoa, ia ae faapea lenei lalolagi atoa, ia tatou te manatua ai pea ia tulaga e pei ona i ai o latou gasegase, gasegase tumau. Ia a o lea foi e matau atu, o le malosi o le dengue fever lea ua i ai si o tatou atunuu. Mea lea, ia tautuana, fai le talavai, ia aemaise foi o i latou e aai o puapuagaatia ma falepuipui, ia o e ua i falepuipui, ia aoga ia le sasa faale-Malo, fulitua mai le leaga, a ia tepa taulai i le ola o le faaolataga, o le taunuuga lea o mea uma e pei ona i ai. Ia le pese la lea ua taumafai i ai le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach ma lana tautua, tautai ae galuega i tiute ma faiva, fai lea ma ala. E aoga foi le pese, ioe, e te faalogologo i ai, o upu e maua ai le malosi foi. Usi mai ia lau faafofoga. Storms never last. music, baby. Bad times are past with the wind. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun water shine. You followed me down so many roads, baby. I picked wildflowers and sung me a soft, sad song. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds brewing now won't be the last. Storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine stills the thunder. Your love makes the sun wanna shine. Storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine steals the thunder. Then you make the sun wanna shine. Oh, storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. Ia, le pese lena mai ia Charles Tatofi, fai mai, storms never last. Ia, e po o le a lava ia le tele o matagi, ia e le taitai lava ona oo mai ma e le taitai foi ona faataunuuina pei o lea pese, fai mai e le taitai lava ona last se matagi ma afa. Ia o lona uiga, po o a foi ia gasegase o le tino, ia e tasi lava le tatou vao puni matagi, tatou na o le Atua e na te aumaia le malosi faafouina. Ia, o le mea lena e pei ona i ai lenei itula, ia, a o le a tatou oo mai loa i pese o aso fanau ma pese o aso fiafia, ia e pei lava o le masani a lenei auaunaga a le tautai ae i galuega i tiute ma faiva, ia o le faafiafia lava. Matou te o e amata mai i e ua fai i lagi, ia ma le faatalofa, ia aemaise foi o asiasiga i maota gasegase, ia ona faapena laia lea, ia ona oo mai i aso fanau, ia ma aso fiafia, ia e manatua ai foi tautoga, o anniversary, ia aemaise o nisi aso fiafia uma lava o lo o faia i totonu o lo tatou atunuu, ia aemaise foi o aiga taitasi, o fai ni a latou pati, o aso fanau, ia o aso faaipoipoga, ia po o a lava ia fiafiaga o le soifuaga nei, ia le mea lea, ia le tatou oo i a tatou aso soifua, ia, ia alofagia e le Atua, ia faapea ona faaopoopo e le Atua ia nisi aso se tele, ia maua ai pea le gata ia i le fanau i aoaoga, ia aemaise foi o matua, ia aemaise foi o i latou foi o ao sinasina, ia manuia tele o outou aso soifua. Ia alofagia e le Atua ma toe faaopoopo nisi aso se tele, ia aua le agai i luma o le soifuaga nei, ia ona o pese lava ia tatou te manatunatu ai pea, i se tasi foi o pese a se tasi foi ua lauiloa, ia manatua o le aso lenei o le aso ele, o le Haloa Day. Faamolemole, ia manatua ane, say haloa, ia every, to everybody, ia aemaise foi, ia subscribe ane, share ane le tatou polokalame, mafai ai ona tatou maua se fiafiaga se, ia aua le agai i luma. Pese la lea, if I say you had a beautiful party, mai ia Maoli, ia o lea o le a avatu lena, ia e fai ai le se, o le tasi lea o alii pese mai Hawaii, ioe, o lea ua ta tonu lava lana pese, e faailoga ai, Aloha, ioe, ia pe faatalofa atu ai i si o tatou atunuu e pei ona i ai. Mea lea, ia, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Yo, si mai ia lau faafofoga. Ioe, sewi. If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like the devil tonight? If I was dying of thirst, would your flowing love come and quench me? If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? Now we could talk all night about the weather. Could tell you about my friends out on the coast. I could ask a lot of crazy questions, or ask you what I really wanna know. If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like the devil tonight? If I was dying of thirst, would your flowing love come and quench me? If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? Now rain can fall so soft against the window. The sun can shine so bright up in the sky. But Daddy always told me, don't make small talk. He said, come on out and say what's on your mind. So if I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like the devil tonight? If I was dying of thirst, would your flowing love come and quench me? If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like the devil tonight? If I was dying. Ia, se tasi na o alii pese mai Hawaii, ia ua lauiloa foi o Mahali, ia ma lana pese lena e pei ona outou faafofoga mai ai, pei ona fai atu, o le aso lenei o le Haloa Friday, ia Hawaii uma lava, ia vaai ane, subscribe, ia share ane le tatou polokalame, e mafai ai foi ona outou maua ia nisi foi o faamanuiaga e pei ona i ai lenei afiafi, tatou te pesepese ma tatou fiafia ai. Ia, momoli atu le agaga faafetai i se tasi foi o tuafafine foi, ia aemaise foi ona o le nisi foi o ana fatuga ia Marcelina Masoe, ia ese le taua o le pese lena, malaga toe foi, ioe, toe foi mai. Ioe, o le ala lena na ou taina atu ai, o lea faatoa 3 ea pe 4 aso, ia ae ou maua loa, e fai lea ma ala e maua ai foi le agaga o faamafanafanaga, ia a o lea e i ai le isi au pese lea, ia o lea e ta atu foi, ia aua foi lenei polokalame pe a maea atu nisi o pese. O le mea la lea, ia o e o lo o fai a latou faaipoipoga, ia po o tautinoga foi i le weekend, ia aemaise foi o le latou anniversary, ia ma mea uma lava. Ia vaai o vaitaimi nei e i ai foi faaipoipoga e fai foi i falepuipui. Ioe, ia ae manatua lelei, ia o tatou lava ia o le fiafia i aso fiafia, ia fai lau tautinoga, ia ma e tuu i le Atua, o i ina e aumai ai le faamanuiaga, e le gata i le faaatoaina, pei foi ona i ai pese o aso fanau pei ona maea atu, ia pei ona fai mai happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ia, le pese la lea, se tasi foi ia Charles Tautofi, ia, ma le faamanatu mai, fai mai, Prisoner of Love. Ia usi mai ia lau faafofoga. Do you ever think about me? Or the shoulder you used to cry on? Do you ever think about love? Or the bed you used to lie on? Do you ever think about days? The day you said I love you. Or am I a fool for thinking that you could still love me? Some call it love, but you call it shame. I'm the sun in the winter and the shade in the rain. Like a shadow in the light, I'll be right by your side as your knight in shining armor, or your prisoner of love. Do you ever think of that night? The night I asked to hold you, or the jacket I'd always wear. Is it somewhere that has the old you? You made it clear that you weren't leaving, but I can't just let you go. Or am I a fool for thinking that you used to love me so? Some call it love, but you call it shame. I'm the sun in the winter the shade in the rain, like a shadow in the light. I'll be right by your side as your knight in shining armor, or your prisoner of love. As your knight in shining armor, or your prisoner of love. As your knight in shining armor, or your prisoner of love. Ia, tasi na faatuga, ia e momoli ai foi o tatou alofaaga mo aso fanau, o aso fiafia, o aso faaipoipoga, o aso anniversary, ia ma so o se aso lava. Ioe, ina ia tatou maua ai pea i lenei vaitau, ia le agaga o fiafiaga. Ioe, ia ae i ai le pese lea ua moli manao mai ai ia Sarah Sa, ia ona o se tasi o ona uso, ia ua 2 tausaga talu ona masalo, ia faamolemole ia mo se pese mo si o sister ua no longer, ia ai ua fai i lagi le folauga, ia ua 2 nei tausaga i le aso 26, ia Sarah, ia o le pese la lea, o lea manao mai, ia o lenei lava tama o Josh Tatofi ma ana fatuga e lē tuuna oe. Pei ona ou fai atu le pese lea, usi maia lau faafofoga. Sarah, ia le pese lea pei ona e moli manao mai ai. Usi maia lau faafofoga, lē tuuna oe. Sau ia. Manatu le mafutaga o e mau O e manatua maita o tu mauita i lo fatu O uma ta te talanoa ai Momo'o sau se aso, sau se aso tātou fia vaai. Usue e fuli mai lotua lau pele o te le tuna oe. Tau o sau songi o lau fusi ia manatu ai. Usue e fuli mai lotua le polonga te le lava. Afai o lea a upele ua lava lena. Afai o lea la upele ua lava lena. E whaanoa ua foli mai O ia oe lo ufatua ulufia ai. Le ngao sa ua le mafai na tini lufia vaai. Afai hua e fuli tua mai le fiafia wa au i nā vaivai. Usu e fuli mai lo tua lau pele o te le tuna oe. Tau o sao songi o lau fusi ia manatu ai. Usu e fuli mai lo tua le polonga talelava. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Ia, le pese lena Sarah pe ona e molimanao mai ai, ia lea ua ta faapitoa atu, ia o lea faatoa ou toe tu lava lea i luga e siva. Ioe, ona o lea ua mai le finagalo o le Faatonu, ia e faaauau ina ia maua ai pea le agaga faamafanafanaga. Afai ua 2 tausaga talu ona tuua, ia aua le loto vaivai, a ia maua le agaga o fiafiaga e pei ona i ai. Ia o le a taualuga atu a tatou pese o aso fanau ma aso fiafia, ia mo lena vaiaso, ia Aso Gafua, Aso Lua, tautuana aumai outou molimanao, ia aemaise foi o nisi o fatuga, ia e mafai ona taina atu e molimanao ai i aso fiafia e pei ona i ai. O le mea lea, ia faafesootai mai ia le tatou komeni, ia e aumai ai ia outou request, ia aua foi nisi o pese molimanao. Ia manatua, Haloa Day today, Hawaii, ia manatua ane, subscribe ane, ia ma share le tatou polokalame, ia o i ina e tatou te maua ai le fiafia, ia aemaise foi, ia o le tasi lea o atunuu foi, ia ua lauiloa, ia si o tatou atunuu Hawaii, ia aua foi tulaga e pei ona i ai. Ia le pese lea fai mai e taualuga ai, mai se tasi foi o alii Toga ma lana fatuga uelese, po o le Since I Met You Baby. Ia, le mafai ona galo. Hui! Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, I'm a happy man. Hey, yeah. I don't need nobody to tell my troubles to. I don't need nobody to tell my troubles to. Since I met you, baby, I'm a happy man. I don't need nobody to tell my troubles to. I don't need nobody to tell my troubles to. Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, I'm a happy man. Since I met you, baby, I'm a happy man. Since I met you, baby, my whole life has changed. Ia, taualuga lena o le tatou faafiafiaga e pei ona masani ai, ia tatou te manatu, ia, e aoga foi lea e fai ma mea e manatunatu i ai ma tatou o outou silafia, ia, o le tulaga e pei ona i ai a tatou pese o aso fiafia, ia ma aso fanau, ia aemaise foi o nisi o tulaga e pei ona i ai. Ia o le mea lea, ia, o le a Tavita. Ia, ona o lea ua faamalulu atu, ia vaai la le manaia tele o le share, manaia share ma subscribe, ia e maua mai ai foi isi, ia o lea ua amata ona omai i luga, ia a ua uma atu le isi vaega, ia e le mafai lava ona tuua le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e faaauau pea ona avatu mo le manao, ia ona o le tatou atunuu, ia faamalie uma. Ioe, le mea lea Tavita Tauanuu, ia o lea na e molimanao mai ona o aso soifua o le fanau, ia o le mea lea o le a ta faapitoa atu ai foi le pese lea ua e molimanao mai ai a le tiamaa e manatua ai o latou aso soifua. Manuia tele aso fanau, ia o le fanau, ia aemaise foi o le ia maua nisi aso se tele mo le lumanai. Ia usi maia lau faafofoga o le pese lea mai le tiamaa e manatua ai o latou aso soifua. Faaopoopo mai aso o le ola Le Atua e ua faafetai lou aso fanau lenei ua aulia mai. Momoli atu o alofaʻaga ma faamanuia. Happy birthday to you all. Ia manuia. aso fanau lenei Ua e aulia tatou faafetai O le Atua lava ia viia. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese Ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaaga lou aiga lou aso soifua ai aoga lou ola lou aiga aemaise le Atua. E mimita fai ae pea o matou loto E tele pea lava nei aso ua toe faaopoopo O le fiafia matou ua le gata ai lou aso fanau Lenei ua aulia mai. Faamanuia le Atua i lou aso fanau. Faaaogaina lou soifua i ana feau. Toe faaopoopoina pea nisi aso se tele alofaaga mo oe. E le uma i ou aiga pele. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese Ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaaga lou aiga lou aso soifua ai aoga lou ola lou aiga aemaise le Atua. Ia, manuia tele o outou aso soifua, ia aemaise foi o molimanao, ia e tusa ai o lenei itula, ia aemaise foi o le tatou faafiafiaga e pei ona masani ai. Ia o le mea lea, ia, o lea o le a tatou oo mai i le vaega lea mulimuli, ia e pei ona avatu o manatu ma lagona. Ioe, se i o tatou faasoa, ia avatu foi sa matou motugaafa, ia aemaise foi o le faafofoga a si o tatou atunuu, ia o a ni mea ua tutupu, o le a tutupu, ia ma ua tutupu, ia ma tatou tulimatai, ioe, o le a se tulaga ua i ai si o tatou atunuu, ia ma le gasegaseamalo ua i ai, o ni outou manatu, ia a o ni outou lagona, ia e fau tele ai lo tatou sa, ia aua le gasegaseamalo o lo o i ai si o tatou atunuu. Mea lea, ia, e manatu i lenei itula, ia pei o mea ia o lea ua ataata mai i lenei taimi, ua tatou, ua outou faafofoga, ua tatou faalogo i le mea o lo o tupu mai, ia, ae e le mafai lava ona tatou nofonofo ai, se i tulou lau faafofoga Samoa, ia o le a lava se taumafaiga, ia aemaise foi o se fesoasoani atu po o se tuualalo atu, matou te le taumafai e taufaaleaga, matou te le taumafai foi e upuia, ia ae matou te taumafai e logologo puialii ia taitai o le tatou faigamalo pei ona tulai mai, ia ma o lea ua tatou vaai i le ataata mai o matagi lelei, o lea lava ua tatou vaai i le tele o molimau, ia aua ia le aiga FAST ia ma le lana resitalaina, ia aemaise foi o atunuu mamao, ia aemaise foi o Upolu ma Savaii. Ioe, o le mea lea, ia, o le a se i o tatou fale muamua, ia avatu ai se manatu, ia tatou te talanoa ai, ia ma aumai foi so outou lagona, tulaga e pei ona i ai. O le mea muamua lea ua tau manatu i ai le tatou auaunaga a le tautai ae i galuega i tiute ma faiva, ia o le vaaiga lea i le lenei fualaau o le aisa. Ia, pei ona o lea ua matauina pea, ua toeitiiti lava leai se aso ma oo mai. Ioe, a le oo mai ona o tulaga o le faailoa mai, le gata i totonu o aoga, ia, a ua faapea foi ona faatauina i so o se mea. Ioe, ona o le fesili tele la, o fea e mafua mai ai? Ioe, fesili lena, o ai e mafua mai ai? A o le a foi se aoga i totonu o aiga? Ia, e manatu lenei auaunaga e tofu lava i tatou ma le tali. E tofu lava i tatou ma le tali. Ae o se manatu e na ona tuu atu lava a pito laau i so outou finagalo, aua e le mafai ona tatou faapea ifo o le mea e sao, e moni ua leva. Ioe, a o le mea lea ua i ai, sole, se i tulou lau faafofoga Samoa, pei ua sasao faaafi le alu a le tama lea i Samoa. A, o lona uiga la, o ai la tatou te fesili i ai? O ai la tatou te sulu i ai? E leai lava se isi mea. Ioe, fai mai e, se i tulou, fai mai e o i auauna a le Atua, e o i itumalo, e o i fea? Leai. O le upu e afua mai mauga, o taitai, ioe, o tatou taitai. Afai e mafai ona amata tapena mai o tatou taitai, ia, a lea la e maua i le mea foi lea, ia, o lea e o e fai solo isi, lea ua leai se fono. Ioe, ua fai solo ia Tulafono o le mea e tatau ona fai, ae le tapena lotoifale, o le anofale lea e manuia ai Samoa. Aisea? Leaga o lea ua afaina tupulaga lalovaoa i le tulaga lea ua i ai. Ioe. Ua amata ona le toe afa, ua vaivai ia le, ia le gata i aoaoga, ia, lea, o lea foi maua e pei lava e auai ai foi faiaoga ia. Ia o le a la le mea o le a mafai e tatou pe afai e le afua mai i o tatou taitai ona vaai i mea nei? Silasila totoa i totonu o mea nei, le faatauina lea. Po o le 2 vaiaso talu ai, pei ona avatu foi i se tasi foi o vaega maua mai, lagona le faanoanoa foi i le aoga lea a Vaimauga. Matua mataga lava le mea na i ai. Ioe, e le tau faaeatua se upu agai i le afioaga ma le alaalafaga, e mafua mai i aoga. Ioe, agalelei la faiaoga ma lelei i, o i o le ki ma le kakala. O ai la e afua mai ai? E afua mai i luga i taitai, e afua mai ia i latou o lo o vaaia le Ofisa o Aoga, silasila i mea ia. O le a faafefea la ona tatou apaka i isi atunuu ma tatou fai mai o isi atunuu o le Pasefika. Leai, o lea ua soo le Pasefika i le alu a le aisa, po o le pauta faasaina. Ioe, Fiti, Toga, pei o le mea fua. A o Samoa, lava le tofa ma le faautautaga, a o le mea lea ua i ai, sole ua matua, ua tele, le gata i lena, ua fufusu solo i auala ma gaala, ua pasi solo tagata. Ae a? E leai ni mea faapea sa tutupu muamua mai. Na ala ona tutupu mea ia, ona o le a? Leai, ua ova le aisa, ua ova le pauka. Ioe, mea moni lava lena. Aua ne i toe tatou faaigoaina le mea lea o le aisa. Leaga e faaseseina ai manatu o tupulaga ma fanau. Leaga o le upu faa-Samoa, aisa, o lona uiga o le vai aisa. Ioe, o le aisa lea e fai ai e vaiinu. Ioe, ae le o se aisa lea e ula. Tatau ona faaigoa e tatou o le pauta. O le pauta o le heroin po o le a le tauga e tau ai le pauta, o lena. Ae aua tatou te taumafai ina ia lilifa le tatou faamoemoe ma tatou taumafai i le tulaga lea e i ai. O le a faafefea la pe afai e le afua mai mauga? O le leva ia ona faalogo atu fai mai o le a amata ona fai test, amata mai le Palemene. Ia lea o le a uma atu lava le 5 tausaga e le o lotea lava lenei mea, se i tulou. A o fea la o le a fai i ai? Lea foi na fai nei se i tulou le Ofisa o le Malu o le Malo, fai mai ua uma ona fai. Ae a? E le i faia foi. Fai mai o le a faasolo i tagata faigaluega a le Malo, e le i faia foi. A o afea la o le a fai ai? O le a faafefea la ona outou o e tuai ona fai, a o le a la le mea lea ua faatau nei? Ua faatau i aoga. Ua oo i pasi ua faatau ai, ua oo ai i Savaii. I uafu ua alu faasoloatoa ai le faatau. Ua faatau i totonu e tamaiti aoga. Ia a leai la ua tatou vaai atu nei i le ula lea na fai mai nei, sole a le popoko. Ta te vaai ai i nei e leai e pei se mea foi lele se mea foi lea sikaleki e ula ai a. Ia o ka vaai atu alii o le tini fagu plastic foi lea. Matua matautia le popoko sole ula. Ioe. Ae fai ai lenei ulaulaga na uma laia le pei o se i tulou ua pei o vaeatu le faafofoga a Samoa pei o manu foi e feoai ma teineiti ma sikaleti, o afea la o le a tupu mai ai, ae mafua mai fea? Afea la o le a tapena ai le faamoemoe o si o tatou atunuu e vaai le mea lea, e sili atu le leaga o le mea lea. Ioe. Ae le sili atu le mea lea e pisa ai i luga, lea e pisa ai i le fono. Se i tulou, fai mai e aveese le Fofoga Fetalai ma a ma a, pisa i le fono i le a. Ae le tagai i le mea lea e tele le afaina o le atunuu lea ua i ai i le a. Aisea? Oi le pauta. O le a fua mai la i fea ona tatou taumafai e lilifa i le itu lea, ae faafefea? O le a la le mea ua le sue ai? Tatou le sueina le tulaga e tatau ona vaai ai i se mea ua afaina ai le tagata ma ua afaina ai le soifua. Mea lea, ia, tautuana, tautuana, ioe, ina ia taumafai lo tatou atunuu, tapena muamua le mea lea. Tapena muamua le mea lea. A mafai ona outou tapenaina le mea lea, le aisa, le pauta lea, o i ina e toe foi ai Samoa i le mea na i ai. Tuu ia le feitaga'i ma taumafai i mea o lo o i ai i totonu o le Maota, se i tulou le Maota o le atunuu, tuu. Afai ua le mafai e taitai ona fofo le faafitauli lea, fai le palota toe foi ai. Ioe. Sili toe foi e fai le faiga palota, a ia fofo muamua le anofale ia. Mo le a? Mo le manuia o tupulaga a Samoa mo nei ma a taeao. Ia o molimau faatau e taxi, faatau so o se mea lava ua alu ai. Ioe. Ua le toe kea ia tamaiti aua e maua le fia sefulu. A o le a la le mea o le a maua ai Samoa? A la le pine lea lea ua vaai nei i ai. O le a le pine e molimau ai mea lea ua tupu i le pauta faasaina lea ua i totonu? Talofa e! Toatele ua maliliu, sa leai ni mea faapea ia Samoa. 12 tausaga, 14 tausaga, ioe, maliu mai isi mai Saleimoa, mai se i tulou afioaga, maliu mai isi i le a? Ua fana, fasi. Aisea? Ona o le fualaau faasaina. Ae uma atu ae fai mai, e filemu lava si tama, e leai, e le tautala. A o aga la ia o le aisa? Afai loa e oo loa i le tulaga ua oo i ai, ia, ae se i tulou le atunuu, matautia, ia lea na outou faafofoga i ai. O le a la le mea lea na oo ai i le polofesa lea, le tina lea? O le a le mea na oo i ai? Tulou. Lea na matua matuia le faasiotiga, se i tulou lau faafofoga Samoa. Ae a? E mafua mai lava i le mea lea. Pe tatou te fai mai o a isi mea, e mafua mai lava i le mea lea. Ae a? E i ai tagata o la e i tua o mea ia. Leaga e i ai mea o la e fafau. Oo loa ina ua tupu ma ua tumu le fua, ua le toe mafai ona taumafai e aveese, fai loa le mea ia tuusao loa i le mea e tatau ona i ai. E le pepelo, o le tuualalo lena o lo o avatu nei. Ia, a outou faafofoga i ai, pau lava lea o le lipoti e aumai, Faaaoga mea maai. Ioe, o a mea maai e faaaoga? O le a mea e le tau mai ai po o a mea maai? Na o le tau mai o mea maai a le, se i vae atu le Ofisa o Leoleo, fai mai ua faaaoga mea maai. A sa tatou Samoa e le i i ai ni na mea e tau i ia aso. E tasi lava le mea te i ua tupu, o le va o aiga i mea tau fanua. Na i ai lea, le, a o le mea lea ua i ai, sole e pei o le vaisu, maliu nei, maliu taeao, maliu talaatu taeao. Ae aumai lava, ae silasila i ai i tausaga ia e maliliu ai nai alo ma fanau, 12, 14. Ae oo loa ina tupu mai mea ia, feosoi loa i le a? Leaga e i ai o latou mai tuga. Ioe. E i ai mai e afaina. Afaina atu ai ma le vaega lea na faia le faalavelave, e lavevea uma ai i le tulaga lena. E le atoatoa le malosi. Silasila i ai, ae ua fia tausaga o soifua. Faapefea la ona tatou tuuaia, e fai loa lea mea, tuuai loa i lena. Pei o le vaisu le mea lea ua fai e tatou, e tuuai lava i le a? Fai mai o le gasegase lea ua i ai. A o le a la le mea e le aumai ai i luma? Aumai ai i luma ma aumai se lipoti, faaali mai i le atunuu. Ae a? Malosi le pauta. Malosi. Ua le toe i ai foi se mea e mafai i totonu o afioaga, se i vagana o le afioaga ina matua strict lava ia afioaga ina ia sue. Ae ala ona taumafai atu nei ma avatu le tala agai i taitai, leaga o i lea e sau ai le mea lea. Sau mai fea? Sau mai totonu o le a foi custom, sao mai totonu, sau mai le malae vaalele, sao mai totonu, sao mai le a, vaa ia e Saina ia e avatu i totonu. Ioe, sao mai a, sao mai i vaa ia e feofeoai solo i le sami. O le ala lena e ala ai ona fai atu e afua mai taitai, leaga o i ina e tatau ona faatonu le petorolo. Ioe, le vaa a leoleo lea e i ai petorolo, maua loa le vaa, seize, aumai, sue. Ae a? Leai. Tuu lava la e fai mai o la e o e fai faiva. Ioe, ae le iloa o le a? O le o lena e trade mea ia o aisa, oi o pauta. Na a la le mea o lea e maua isi vaa Saina la e fai mai e taula i o la e amata ona avatu ai. A o fea la o i ai? Samoa e, o fea o i ai taitai o vaega? Mea lena lea e fai atu ai, e fiu, e le mafai e afioaga. Leaga e le o i ai ni mea o la e fiu afioaga e tautuli pe a, ae o lea e afua atu i i. Leaga a o atu i i, o i e tatau ona faia le mea i i, na ave laia lea o le talosaga i le mataupu tau Samoa, latou te ave le talosaga i itumalo ma afioaga ma alaalafaga. Tele foi mea ia e tutupu mai afioaga ma alaalafaga, e mafua atu lava i le mea lea. Na avatu laia lea, pei ua fai fai foi lele faatalasua, ae talofa ia Samoa. Talofa. E le o nei, a o nei pei o le upu o nei e fai, e fau ai ia le lumanai ma a taeao. O le augatupulaga lona 5 atu i luga mai le augatupulaga lenei, po o le 6, na o tatou vaai i se mea matautia o le a i ai le atunuu lenei. Pei o i ina lea ua lilifa i ai se manatu, leaga ua talanoa soo, ua aumai soo i luga o upega tafailagi, ua fai ma fiafia o tagata e tuu i luga o le Facebook, ua tuu i luga o le YouTube, ua tuu i luga ata, ua tuu i luga mea o lea e feoai ai, ua faaali mai ia o mea e tutu ai tamai taavale ma mea uma. A o fea la o i ai le faigamalo? O le uiga o le upu faigamalo, o le faigamalo e le faapea na o le faigamalo o lo o tulai mai, tasi le faigamalo i Samoa i Sisifo, 51 ia sui. Ae lea o atu lava e fai mai o le HRPP, o le FAST, o vaega faapati na. Ae a oo loa i totonu o le Malo, tasi le faigamalo. A tasi la loto ma o e tapena ai mea ia, manuia Samoa. Ae leai, Na le o atu ai i totonu faalala le lotoleaga, faalala le faasinosinolima, fai mai e a ma a ma a ma a. Na faapefea la ona tapena mea ia, ae vaiaso uma lava, maliu lea, maliu lea. Ae leai lava ma se oo mai pe faapea mai se saunoaga a le Afioga i le o lo o taitaia le taimi lenei, faamalulu i le atunuu. Pe oo mai foi le Minisita o Leoleo faapea mai, o le tulaga lea e i ai. Leaga e tatau ona malamalama le atunuu. O le a tuufau lava la faapea? A fia fasioti lava e le lea fasioti, ona o le a? O le pauta. A o le fesili la, le isi fesili e sau ai, o fea la lea e sau ai? Ua tele mea e maua ai. Maua lava ma avatu, le gigimoga atuga lena tatou te le iloa po o fea ua o i ai. A tatou vaai i atunuu nei ma isi atunuu o le Pasefika, la e tutu, faaali mai le mea ua ave e destroy ai uma mea ia. Ae a Samoa? Leai. Na ua alu atu le iloa po o le alu atu lena e alu atu ai loa, ia, o e faatau. E tatau ona faaali mai po o fea. Vaai se mea matuai sima lelei ia faigofie ona o atu, ave i ina destroy ai ma tutu ma pue mai ia iloa e Samoa lea ua fai le galuega. Lea ua fai le galuega. Ai, leoleo, a le custom, a le falemai, lea ua o e fai le mea ina ia tanumai ai le mea lea e tupu nei. A na tanumai tama na, ua leva ona le toe i ai ni mea tutupu ia Samoa. Maua loa ae leai. E maua loa tasi lava le taimi e aumai ai i luga, na ona faaali mai lava i luga o le lipoti a leoleo, le gigimoga atuga lena. E pei e sao ai loa le tala foi lea, le e pisapisa ai lava ata cowboy foi lea. A ua fai mai loa John Wayne, ia sue loa le mea e ola ai le Initia. Alu lava le Initia ia ma ave lana ia pauta e ave. O le mea lena lea ua i ai. O le a le mea ua le fau ai loa se mea, faaali mai i le atunuu, lea ua amata. O i ina foi e fefefe ai loa tagata ia e toe avatu mea. Aua o la e iloa lelei, o lea ua alu atu ma alu sao lava i i, susunu uma ai i totonu i ina, pe atu ai uma i totonu i ina, ma ia tasi le tagata e lokaina. Ia a o le mea lea e i ai, leai. Na ona fai mai lava, ia o lea ua tutu i i, tasi lava le taimi lena e maua loa, faatoa tilotilo i ai. A o le isi taimi atu loa i tua atu o le mea lena seia oo lava ina le iloa atu lava ma o atu ai lava, le toe faaalia maia. O fea la o le a agi i ai le savili? Agi i fea le matagi? Tatou te manatua ai mea nei. Ae a? Leai o lea ua faatau. Ua ave. Ua ave i le tulaga e tatau ona tatou tilotilo i ai. Ua le toe malu Samoa i le tulaga lea. A o faafofoga mai foi taitai, leai na ona avatu sa matou tuualalo. Faatino se mea e ave ai mea ia, a maua loa, pue mai. A ua tanumai, ua susunu atoa uma ai i ina, ina ia malupuipuia Samoa. Po o fea foi le mea e maua mai ai, e oo lava i le marijuana ma mea uma, ave uma i ai i ina, sasaa i ai le kesi, susunu loa ia mu se i vae atu le faafofoga a Samoa. A o le a le mea lea e i ai? E leai. E faalogo atu lava fai mai o la ua alu i fea, ua uma. Ae leai ma se mea e tau mai, pe faapefea ona destroy nei mea. Ioe. Tatou vaai foi i laau malosi ma mea uma ia e avatu. Ioe. E leai se mea o tatou vaai i ai pe faapefea ona ave nei mea tiai. Ae a? E te i lava o fana ia toe omai foi i tua. Toe o atu foi laia lea toe avatu. Pei lava o le mea foi lea, na ona uma lava e sau ave lau fana. A toe valaau atu foi tai 500 aumai toe avatu ai. E pei ni trade, ua trades. Pei ua se taimi tatou faa cartel. Ua se taimi Samoa i le mea lea. Pei ua trades foi lele avatu, ia, aumai. Na ona aumai lava i totonu toe o toe sell out. Samoa e, taitai o faigamalo, pue, fai se mea e ave uma i ai pauta ia e le maua ma ave loa e susunu ai ma destroy. Vaai atu le atunuu, ia Fiti, Toga, ua faaali mai uma lava le mea, tutu leoleo, kasaei, e togi totonu, e tele le pasima na e fai ai latou. Ae a Samoa? Na o le taimi lava lea e avatu ai loa tilotilo loa i ai i i. Na ona uma fai mai e 100 fia kilo ia i i. Uma atu lava le vaiaso le toe iloa loa po o fea ua alu i ai. Le o atu na o tama na le o atu na, o le mea lena lea ua taape ai le mea lea. Afai foi la o lo o faapea mai le Ofisa o Leoleo i se matou manatu ua avatu, aumai la mea e faamaonia ai. Aumai po o fea o susunu ai. Aua e le mafai ona ave mea ia e ave faapea e ave e tanu i se mea. No, susunu. A susunu pei o le mea lea e matau atu nei i Fiti ma isi atunuu, matua susunu lava. Uma loa, faatoa asu loa i ai le ono, ia le palapala, ina ia le toe mafai ai ona alu tagata e eli mai luga. Mea lena lea ua ala ai nei ona avatu. Ia lea ua sumalie lava. Ua leva ona fai mai le mea lea. O le a le mea? Maliu, maliu, maliu. Ioe, ua le toe i ai, lea ua oo mai i lea vaiaso, 12 tausaga, 14. A o le matele ia o le ofisa, uma loa fai mai, e a? E i ai mai, e i ai mai tuga o si afine lea. E i ai mai, 12 tausaga ma le 14. A lea ua te i au ua tuu i ai nei gasegase tuga. E o le igoa lea na faasiotia lona uncle, e i ai le, e leaga le ulu. A ua fia tausaga la ua toeitiiti 50 tausaga. O fea la na i ai ni mai tuga na i ai? Ae a, lea, tama lea, pogai lava mea uma o le a, pauta. O le a faapefea la ona tatou vaai ai, o lea ua alu ai i aoga, ua feoai tamaiti aoga ma ula. Mea lena, talosia ia le 26, manuia loa tulai mai le Aiga FAST, o lea matou te tatalo, leaga o lea ua faamaonia e toe tulai mai le Aiga FAST. O tatou vaai i kelope atoa lea i fafo, Niu Sila, Ausetalia, tele o le au resitala lea ua i ai. Amerika, faapena foi, Hawaii, Tutuila, ua resitala uma tagata. Tagai foi ia Savaii ma Upolu. Ioe. O lea ua taumafai ina ia tape le mea lea ua tupu mai. O le manua lea, a le taumafai tatou e foia mo le isi 5 tausaga, talofa i alo ma fanau a Samoa lea e le i soifua mai, o latou ia e utia i le tama lea. E le toe i ai se isi mea e toe mafai ai pe a tatou le taumafai loa, saili loa le vaifofo. O le mea lea ua i ai si o tatou atunuu, sole, ua le vaai ni mea, aemaise lava i mea nei. Lea foi na tupu le mea i le pao, i le eletise. Ae fetogiai solo. Tusi mai i le ia fai mai le Minisita ia e ave fai se komisi suesue, ae feosoi atu i tuai fai mai o le HRPP lea ma le a ma le a ma le a. Ia na avatu ai foi le tuualalo i le taimi lea i le isi polokalame na tuu atu nei, o le a feoai faapenei, a ua le o ae sue le mea, fai ia, ia ola le uila. Taatia isi mea se i fai mulimuli, pei la o le pauta lea. Samoa e, leai na ona matou avatu sa matou agaga ina ia tatou faasoa i le tulaga lea e i ai. Ua vaai tele ma le alofa, ua vaai tele ma le... Na i ai le ata na aumai i le video, ua outou tagai ai i le malosi o le mea lea ua i ai nei i le lalolagi. A, o le tagata na malaga mai Saina, oi sa malaga mai e alu atu i atunuu ia i fafo, maua i ina i Ausetalia ea po o Niu Sila. E amata mai le ulu, teipu mai i, a, faasolo mai ai i seevae, a, sue aega seevae, matua leai lava. A o lalo le pito i tua o seevae, la e fau ai i ina. Tipi atuga, la e gaga ai i ina, a, gaga i totonu i ina ia pauta. A, sue mai ia totonu o le ato, tatala ae, a, o le laptop, laina faapipii uma i tua i le mea lea e i ai le frame, a, le frame, faapipii ai, a, faapipii ai e pei o le laina foi lea. Uma ona sue atu tua i ina o le laptop lea na i ai, sue ae isi mea ia pei ni mea foi ia e tuu ai ia mea o le totoga i le laptop. E leai ma se mea o mea na, na o pauta lava mea la e i ai. Ae tuu agai totonu mo mea o bills foi ia, Ua tuu i totonu o fualaau foi, ae sue atu na o pauta uma, ae fau lelei fualaau la e taatia. Ioe. O le ala lena. O le uiga, o le mea lena lea o le a oo i ai Samoa. Ioe. E i ai le taimi e oo atu ai tama, a o le mea lea na fai i le ulu, sole, matua vaai lava matua leai lava e tilotilo atu se i tulou o le ulu o le tagata o le matua laulu lava, matua leai ma se mea e iloa ai. Ae a, sosogi lava e le taifau susue atu, e tipi atu i i, ioe, le tape, matuai sio lelei. Na saesae atu laia lea faapea, sole ae amata atu na tape atu i i mea e o lava e tau lava i tua i i. Ioe. Ai la o le mea lea e manao nei i ai si o tatou atunuu. Ioe. Aua e le faapea o le a tumau. Le ala lena lea ua avatu ai lenei vaega muamua, ia se i outou tagai ane i ai. E le faapea na o totonu o Apia lea ua i ai, ua alu foi i tua i nuu i tua, ae amata atu lava i Apia. Ioe, e le faia i nuu i tua, leaga o i lea e alu atu ai le mea. Ioe, na avatu laia lea i i, sao i tua, afaina ai laia lea o tua. Mea lea e avatu ai foi le talosaga i afioaga ma alaalafaga, se i tulou lava, ua matou tapafua, alofa ia Samoa. Ioe, alolofa ia Samoa. Ioe, outou o alii ma faipule o afioaga, na ona matou tuualalo atu. Ioe, o lea ua matou vaai ma le lagona ma le faigata i atunuu mamao le matamata atu ai, tulaga lea ua i ai tupulaga talavou, tupulaga aoaoga, ua le toe malu aoaoga ua fai ma latou lea mea vaisu, ua uma omai fufusu i totonu o taulaga. E ala ona fufusu i totonu i i, leaga lea ua ai mea la. E le teitei fufusu. O aso ia seasea, e ala ona fufusu i aso ia, o lakapi. Ioe, pei o taaloga le mea e ala ai ona fufusu. A o le mea lea ua i ai, toeitiiti lava vaiaso uma, fai fusuaga, fai fusuaga. Aisea? E mafua i le mea lea. E le gata ina fufusu aoga, fufusu teine, faaali mai o la e fai fusuaga, ae matamata uma i ai le isi vaega. Leaga foi o la ua ula uma i le mea lea, na ai uma lava laia lea ma fiafia i le mea la e fai. Ioe. A o fea la o i ai le tofa lea o lo o saili ai le tatou faigamalo? Tapena muamua la le mea lea. Tape muamua la le se i tulou, le pou lea lea ua amata ona sosolo. Ioe. Ia ona o ai laia lea, o laia lea e toe tau soalaupule mea i totonu o mataupu o le Fono, a ia fofo muamua atu ala mea ia tupu mai tua. Leaga ua le malie i la matou faalogologo atu, se i tulou lau faafofogaaga Samoa, maliu lea nei, maliu lea taeao, a o tausaga 12, 14. E leai ni tausaga o toe tatou vaai i ai e laiti, oi e matutua. Ae fasioti e tagata ua matutua se i tulou lau faafofoga Samoa. Ia, o nai motugaafa na o le tatou vaega muamua lea ua avatu nei i fualaau faasaina, ina ia maua ma matou talosaga atu, vaai loa ae faatino se ogamea e ave e tamu uma ai ia nei mea pe a maua. Ioe. E leai lava ma se mea o i ai, ma outou vaaia i ai. E oo foi i laau malosi, a ua leai, ave talepe uma i ina. Ioe, susunu. Pe afai ua le mafai ona trade mai fafo pe afai ua... Aua o le mea lea ua i ai, ia ua faasoloatoa le alu atu o lena vaega i totonu. A o a la upega maai ia lea ua taua nei? Faafefea ona tapena upega maai nei ua taua nei? E lua, se i tulou lau faafofoga Samoa, a le o se gaifi, ia, ua oo i toi. A le o se gaifi, ua oo i tui. O le mea lena lea ua avatu ai se tuualalo a le auaunaga a Siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei, se i tagai ane, silasila ane, ioe, i nei mea ua tutupu mai. Aua o le upu lava lea e fai soo, fai mai tatou, e afua mai mauga le manuia, ia e afua mai mauga le manuia, ua sao ai na o mea gau mea e maua. Aisea? Tatou le maua le agaga ina ia tapena ma saili. fai muamua atu i i le, ia, ia, le tapenaga, ia ona oo laia lea i o i le mea o lo o i ai le finauga lea e fai nei. Ia, o lena le vaega muamua e pei ona taumafai atu i ai, ia aua tatou fualaau faasaina e pei ona i ai. O le vaega lea o le a oo atu i ai se i tatou talatalanoa i ai, ia ma aumai ai so outou finagalo, o lea lava ua matau atu, ua galuma atu lava le $1 miliona. Ioe. O le uiga o lea tala, ua tatou le toe faalogo i le siuleo lea o le $1 miliona. E pau lava le siuleo lea tatou te vaaia, o lea ua saini. Lea ua saini. Ioe. Na o le pau lava lena. Lea ua saini isi faiga, lea ua saini isi itumalo, ua ave le latou fia, ave le latou fia. A o le a se ai o le vaega lea mulimuli nei ina ua tupu mai le gasegase lea malo? O faatino ea? Manaia, manaia ia o mea lea ua vaai atu i le asiasiga ia na o nei. Afai o moni le tautinoga lea tatou te, lea tou te molimauina i Samoa ma matou matamata atu, lea la o lo o faatino lava ia le $1 miliona poloketi lea, atonu e uma atu lenei tausaga. Na fai atu foi sa matou le faua loma i se aso e tasi. O le $5 miliona lea, e uma le isi 5 tausaga, tou vaai laia le fua tele mai pei o upu o le tusi. Ioe, ua amata ona toe ola uma ae mea ia lea na taumafai i ai i le tai miliona lea. E ui lava ina faaamuamu nisi ma latou faapea mai e le taunuu, ioe, o mea e tatau ona ave e tufa, ioe, po o a uma lava ia faaupuga e latou te saunoa i ai i le $1 miliona lea, ae a? A lea ua taunuu. Pe fai mai na ona avatu lava o tufa taifia ma taifia, e le fai mai latou e a ma a. O a faitioga o lo o latou faia ma lo latou faia pea, o le a le mea la ua tupu? A lea ua taunuu. Lea o le a toeitiiti lava uma le $4 miliona na ave. Ioe, aua la tatou te toe fai ma pisa ma gugu, ua gugu Sakalia ina ua vaai atu lava, vaai atu lea ua ola mai, ua amata ona fua mai. Pei ona ou fai atu, e uma le isi 5 tausaga, ua aeae Samoa i le $1 miliona lea. O le a le uiga o lea? A lea ua tatou vaai ua fai, ua fai maota, ua fai nai fale o nai aiga na o pepa na ato ai. Ioe, fai le fale e momoe se i tulou, e momoe i luga o maamaa, pei o fale i aso ia. Ae ua a nei? A lea ua vaai ua i ai faleapa, e ui ina faapea e le i ai puipui, a ua tele, tele le faleapa, sima lelei, ua i ai uma ma fale se i tulou, fale taele ma mea faapena. O le sao lena o le $1 miliona. O a nei o lo outou tagai ai i le alu a faatoaga, ioe, le alu o manu, alu o mea uma. Ae a? Lea lava e fasa lava ma fai mai le vaega lea a le, ae aumai lava e le taitai le Susuga Sailele, o lea e o faatau mai mea, na omai, ia a faatau mai o tou vaai i ai, e tasi se fuakaamu la e tu mai ai i luga, tasi se fuakalo. O mea faatoa aumai mai faatoaga. Ioe. Mea na tatou te fai atu ai, aua ne i o tatou taumafai tilotilo i le faavae ma le atinae lea ua i ai. Ioe. Lea foi la na fai atu le atinae lea o le $1 miliona fesili ai foi i le isi aso i le la polokalame lea i le siapo, ae fai mai, o le mea lena ua leva ona fai mai e latou. Ae na amata foi lele lea na ave ai le $7 miliona, sole. Ia o lea la ua te i lava ua tagi fua misa pei o le tala foi lele i ai. Ia ua te i lava ua toe fia faapipii fua lava i tulaga e pei ona i ai le taumafai maiga a le aiga FAST, po o le FAST Supporter i le amataga. O le a la le mea tatou te toe taumafai ai i tulaga e pei ona i ai? Ua matagofie mea uma. Ioe, $1 miliona lea, lea na avatu fai mai na o tufa. Po o a mea e fai ai, po o a foi tulaga o la ua o faatino ai, a o le mea sili lava, o lea ua taunuu. FAST, lau susuga le Laauli a le Malietoa, ia aemaise foi o le vaega e pei ona i ai, mitamita i tatou ona ua taunuu le faamoemoe lea na outou manao. O le a? Lea ua taunuu le $1 miliona. A na le taunuu le $1 miliona, ia, o lea lava e alalaga. Ae a? A lea ua taunuu. Lea toeitiiti uma le 4. E ui lava ina faapea o lea e fai e le vaega lea, le vaega mulimuli lea, lea na o le tasaini ma tasaini ma tasaini, a o le mea sili lava, ua taunuu. Ioe, taunuuga o le mea pito sili lea ona matagofie. Ioe, lea foi ua vaai ai i tulaga e pei ona i ai fua o eleele, pei o le mea lea sa masani ai ona fai, ia o lea ua faasolo lava. Ioe, faasolo le atinae ina ia lelei, ia ma mautu, ia aemaise o le atinae i luma. E lea la e pei ona maua, e masalo po o le miliona lona 5, lea o le a aumai nei le Tala o le Tupe lea, ia ona faasoa loa lea mo le vaega mulimuli mo le tausaga fou, ae le i amataina le paketi o le tausaga fou. O le mea lena e lagona ai le agaga o le fiafia, le agaga faafetai. Toatele nisi o le vaega foi lea o lo o fai mai e tele mea e le i faataunuuina. Ia lea e faataunuu sole, ua faaali mai tele o fale o nai aiga ua fiafia. Ioe, aiga uma ia, lea ua latou molimauina, tagata la ia, se i tulou, o nai aiga ia, lea na tau fai ai le mea foi lea, lea e pei e vaai maualalo i ai le vaega lea, taimi ia o le palota. Ioe, aua o la ua latou faapea, e le toe mafai ona fai le mea lea o le palota lea, leaga o latou ia e leai, ae ua tasi latou e o e ave le sui lea i ai. Mea pito sili lena ona matagofie lenei tausaga, atonu e le toe tupu le mea lena. Ioe. Ia, ae o lena le agaga e pei ona avatu i lenei itula ma tatou faasoa ai, ia tatou te vaai lava mo le agai i luma, a o se manuia ia, aua Samoa mo nei ma a taeao. O le mea la lea, ia, o le vaega muamua lena e pei ona avatu ai foi se matou faasoa, ia o lea ua afa le 7 i inei i Amerika nei, ia masalo e le o toe mamao ia nai itula foi ia ona faamaea lea o se auaunaga, ia ona o tulaga foi o lenei afiafi ma le faamoemoe. O lea o lo o talitali atu pe oo mai le tatou sui mai Niu Sila, ia a leai, ia tatou talamasine lena vaiaso i fuafuaga e pei ona i ai. Ia o le mea la lea, ia o le a se i vavae a tatou foe, ia o le pese lea, lea foi o le a toe usu atu le pese a Marcelina Masoe, fai mai le pese lea, saili i lalo malo. E ese le manaia o lea faatuga, faatoa 3 ea pe 4 aso lea na ou maua ai pese ia e lua. Marcelina Masoe, faafetai mo le faatuga. Fai mai, saili i lalo malo. Usi maia lau faafofoga. Ua e tau atu i le lalolagi uma, lou faasausili ma lou faamaualuga. Ua galo ai o sa'u tautua i aso uma. E ua na o le gata e fatia ai tau pulapula. Ua e tau atu i le lalolagi uma, lou faasausili ma lou faamaualuga. Ua galo ai o sa'u tautua i aso uma. E ua na o le gata e fatia ai tau pulapula. E uiga tau le fua malafo i le tele o aso o te tatalo i le Atua e faamagalo, talia mai se tuualalo e lei fosia Roma se aso. A fai atu se lagona ma se manatu, a o lau tali e te faalumaina ai au. Nai o manatu e suamalie niu aati. E malu ai via nai o lagona e faaalia. se lagona ma se manatu a ola tali te whaaluma ina iau na o manatu e suamani e aniu a ati e malu ai na o lagona e whaalia e uila taule ua malafo i le tele o aso o te tatalo i le Atua e whaamana talia mai te tuualalo e nei fosia rona se aso e ui ina tetele pesenga ai matua lava i le o awa ungano e saili ai malo. Ia, e se foi le manaia o lea fatuga, a fai mai saili i lalo o Malo. Ioe, po o a lava mea tatou te faia, a tatou le saili i lalo o Malo, e leai lava se isi e manumalo, na o le Atua na te aumaia le faatulagaga e pei ona i ai. Ia, o lea ua 7:45 i nei i Amerika nei, ia, e manatu o lea o le a tatou see mai le vaega lona lua, ia, se i avatu aumai, ia, se i o tatou talatalanoa, ia, e lua nai kilipi ia, ina ia mafai ai ona se i outou faafofoga mai i ai, ia, se i taina atu i le saunoaga a Sailele lea e faatusa i le susuga i le Laauli, e fai ma pine faamanatu, ioe, se i o tatou talanoa ai, ia, aemaise foi o le molimau a le sa avea ma Fofoga Fetalai i le HRPP i lea faatoa tuanai atu, na te aumai ai se faamaninoga tulaga e pei ona i ai ia le Maota ma le Fofoga Fetalai ma ona tiute faifaipea. Usi maia lau faafofoga. O mai pepelo mai au e le titi au e matua au e pepelo. Ia, o le kalohaku la. E tele o mau a pepelo ia o whai kokongo le pāpeke. A o le whaalogologo o Samoa. Ai mai se mea lea na whakaupo ai se suafa e, se suafa i Samoa mi whai mo, o la ule le pāpeke. E le Ia, le vaega muamua lena, lea la avatu se avatu se tulaga e pei ona i ai. Amataga o le saunoaga Sailele, ou te ofo lona silafia o laitiiti mai ia Laauli a le Malietoa, na soifua mai o laitiiti o pepelo mai lava seia oo mai. Le mea muamua lena e tatau ona outou silafia. Soifuaga o Laauli a le Malietoa, sa soifua mai i ona matua. Ioe, seia oo lava ina matua, o lea faatoa feiloai nei lava ma Sailele i le vaitaimi o Vaega Faaupufai. A ia outou matau mai le tone a le toeaina, e amata mai lava o laitiiti. O lona uiga, e ese le matautia, le matautia o le mea lea ua i ai. O le mea pei ua faagaganaina, pei ua amata ona le toe kea. O le upu lava ua aumai ua tuutiai ua pei foi o le tagata foi lele ua oo mai loa i i le mea lea lea ua tala ai, lea ua saunoa i ai ia Tuilaepa. O le mea toe tau faamanino, silafia e lo tatou atunuu, leaga ua ila foi lea tamalii ia. E le faapea matou te fai atu matou te au ia Laauli. E i ai foi vaivaiga ia o Laauli, e i ai taimi matou te uunai atu ai foi. A o le mea lea matou te faia, Ua fai ma tautai, ua taitaliga i aso uma, aso uma, aso uma. O le fai lava, e alu alu lava faaiu ae a, o Laauli. A le Laauli, ua la, e musu tele e tau le Laauli e le Malietoa. Ioe. Ae pei ona avatu foi, o lea sa avatu malamalama foi e le faatonu o lenei auaunaga, o le Laauli o le sao aumaga. E le mafai ona alu totonu i se falefono, i se se isi e tautua i le aumaga. Ae na ala ona alu i totonu, ona ua aumai i ai, to mai e le afioaga ia le Laauli a le Malietoa. Lea la e saunoa i ai fai mea na tau to pepelo i totonu o le afu o le Maota. A o ia na fai i le Fofoga Fetalai, la ua na iloa lelei lava le mea lea e tupu. Ae manao lava, aua ne i ai. O ai la lea le saunoa ai ia Tuilaepa mai e leai lava se Laauli a le Malietoa. A o ai lea e suafa ai le tama lea e fusu? Tama lea o ai foi o Joseph Parker. O le Laauli, na o le Laauli la e ave i le tama lena. Se i tulou ia sia foi alo o Samoa. Se muamua mafaufau, saunoa ai. O la e saunoa mai fai mai e leai se isi tagata o alu. Ioe, a o ai? A le Laauli a le Malietoa na na to i ai e le Ao o le Malo. A o ai la na avea le lea na to i ai i le afioaga ma le alaalafaga? O le aiga sa Malietoa sa foi sa Tapu'a ma a o latou ia lea na ave i ai e le Malie e Malietoa. Vaai se isi e alu a lea ua ave i ai le matu lea ua to i ai le sole le lea ia agaga to lea saunoa mai ai le Faatonu Sao o le agaga to o le lea ua ave nei i ai le Laauli a le Malietoa. A o lea foi na outou silafia, a lea na omai lava o i tai Mulinuu le afioaga, omai lava o faasao. A o le a ea le mea o lea e fai ai ma saunoa faapea? E le o avatua sa matou tala ona o se isi tulaga. Ioe, leaga e ala ona matou taumafai e avatu, leaga o lea lava e feomiai faapenei. Ioe, e fusu uma lava le vaega ia. Ioe, le toatolu lava lea, ae faaiu lava i si nei tama o Laauli a le Malietoa. Ioe, lea la e saunoa mai nei fai mai ua na alu pepelo i totonu o le a foi, o le Maota Fono. A, afea na pepelo i totonu? Alu tama ia tau sao lona suafa. O au o le Laauli a le Malietoa, ae taofi e Fofoga Fetalai. Ana o au la o Laauli, fai ai, e talia la se sao aumaga i totonu o le Maota. A o au a Laauli pigi sao loa i ina. A o le mea lea e i ai, se ua tele ina faamatagaina si nei tamalii sole. A o au la e pigi sao loa, ia aumai la pe talia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A alu la le Laauli, e taga le Laauli i totonu o le suafa o le Sao Aomaga, pe talia la i le Falefono, e leai se mea, e sa e leai, e le alu se taulealea i totonu. Ia, se i faaauau atu pea. E le fai foi pe a faapea e fai mai se isi mea. A o le leai o se igoa i Samoa, e igoa o le Laauli o le Malietoa. Ua ma silasila le matautia o le mea lea ua saunoa i ai le susuga ia Sailele. Fai mai e lelei pe ana faaigoa i se isi mea. A o lea ua e leai se igoa Laauli a le Malietoa i totonu o Samoa. Sole, a leai faafefea alii, o le tasi lea o suafa o lo o o lo o lea ua e faameme loa ua amata ona e saunoa i le tulaga e pei foi lea ua pei ona avatu ai sau ua faatautalagia lau susuga. Ia o lea ua uma, a faafofoga mai nei la i si tama lea e fusu, o lea e i ai le suafa o le Laauli a le Malietoa, a o lea ua e saunoa nei ia Richard Parker. Sole, matua le leai alii se tofa a o se faautautaga. Pei o i ina lea e tau avatu ai le agaga, tatou saunoa mamalu i tulaga e pei ona i ai ia suafa o aiga, suafa o papa, suafa e malu ai i totonu o afioaga ma alaalafaga. A o lea ua aumai nei e leai se Laauli a le Malietoa, i totonu o Samoa. Sole, tautia alii. Ioe. Ia. Ia, na e pei ona o la e i ai le ata i totonu o le Maota Fono. Afai la o i ai le ata i totonu o le Maota Fono, tou tagai laia lea, o la e i ai le ata o le Laauli, a o le Laauli a le Malietoa. O le a la le mea e ala ai ona tatou faafesili, a o lau susuga o lea ua fai mai ia, o le mea lena lea ua ala ai nei fai mai o oe o le taitai o le Maota. A o lau susuga foi na e faia le mea lena fai mai o oe o le taitai o le Maota. Ia taitai o le Maota e ese lava pila ia e tolu. O lau o le outou e le Palemia ma lau Kapeneta, o outou na e vaaia le vaega lea i o le executive. O le Fofoga Fetalai o i, ioe, le Palemene. A o le Faamasino Sili o o le Faamasinoga. Ia, lea la o lo o i ai le pine faamau i totonu o le Maota Fono, na e le o i ai le ata ma le suafa. Lelei la lou alu pea, lea ua talosaga atu Sailele, alu e ia pue mai ai se lua ata ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. Pue mai ai la e te tu ai, pe pue mai foi aua o na foi ata o Palemia, o na e i ai le ata o lau susuga i le Palemia, o lau Afioga i le Palemia, lelei le pue mai, ioe, ona mautinoa laia lea e le atunuu, o lea e i ai ia le suafa i le Laauli a le Malietoa sa avea ma Fofoga Fetalai. Ioe, ia, se i faaauau atu pea lau saunoaga. A le a ou fai soo pea, e oo foi i le tusi lea na aumai ia te au, ave i le Fofoga Fetalai. Na le saina ai, Laauli a le Malietoa. Faaloaia. O le fesili la i lau susuga Tuilaepa, o ai la le suafa e saini ai? E saini ai ia Leuatea Polataivao Fosi? Pe a ave le tusi e ave i ai i o, a o ai le suafa e tatau ona saini ai? Saini ai le igoa taulealea, a o le sui o le Palemene, o le sui o le Maota, o le sui a faipule mai le afioaga lea o lo o aumai ai lona suafa, o le Laauli a le Malietoa. E le o se sui faapea o se sui o la e alu atu agai i totonu o se vaega foi lele faapea o se faalapotopotoga pe a, o le sui o le Palemene. 51 itumalo lea e lavea ai ma Laauli a le Malietoa. O ai la e saini pe a ave le tusi i o i le Fofoga Fetalai? E saini ai le Laauli a le Malietoa, o ia e fai ma sui o le Taitaifono. Taitaifono a le Aiga FAST, po o le FAST Supporter. Sole, fai mai foi alii e lava le tofa a se faautautaga. Lagona lava le faanoanoa. Pei lava ona ou fai atu, lea ua tele mea e lote fua ma atili ai ona faasapasui se i tulou lau faafofogaaga Samoa, ae le aumai tonu ni manatu. Aumai ni mea e tapena ai le atunuu mo le manuia. E le o se faigamalo a le FAST, e le o se faigamalo a le HRPP, e faigamalo a Samoa atoa, 51 itumalo. E i ai o latou sui a faipule uma, ona omai laia lea e soalaupule. E le faapea la a omai, e i ai mataupu e mafai ai ona aumai la outou e agaia. Ae i ai mataupu e tuufaatasi ai ma maua ai le fealofaniga, ave ai tapena ai se faamoemoe ina ia maua le manuia o Samoa, ae le feitagai, pe feaigai, pe felotoleagai. Aua o mea uma lava na o lea ua tau nei i totonu o le tatou mea lea i le Palemene, se i tulou le Palemene i lenei taimi. Ioe, ua le toe malu. Ua oo lava i le taimi ua oo ai i le tulaga ona o le mea lea ua i ai, matua sapasui, ia lea ua faafofoga mai. O lea lava ua oo lava i nei mea, o lea lava e ave. Osi maia lau faafofoga. E tilotilo i ai le lalolagi. Masalo o le a toe nofo foi ma ave le tusi leoleo, le tusi lena e logo i ai. Silasila ane i le aso lea na tusi mai ai le tusi lea. e le tausaga nei ia. Ia, ua kou faafofoga mai la. O le igoa Laaulialemalietoa, a lea ua manao e ave le tusi i leoleo. Ai, sole. Se matua matautia ia mea, sole. E ita le igoa Laaulialemalietoa, a lea la ave ai o le, e ave ai se... O le a le ituaiga faaupu e faaupu ai le mea lea? E i lalo o le vaega lea tau faaleaga. E i lalo o se vaega o le a le mea lea e i ai. O lea ua faaleaga, tusa ua tau faaleaga le mea lea e saunoa i ai Sailele. Tau faaleaga i le suafa o le Laaulialemalietoa. Ae vaai o lea ua fai mai e ave i leoleo. O ai foi la ia leoleo, ave po o le a le mea o le a ave, ana avatu ua tasi ae oo atu i o ua 10. O lona uiga e alu le mea lea o lo o fai nei, o lona uiga a avatu e tasi, o lona uiga o le, ia, lua, o le tusi, tolu, e faasolosolo uma ia mea uma na seia oo lava i le Laaulialemalietoa, atoa ai loa le 10, ave loa ma le tagi. Talofa e, talofa e Samoa, o le a ea le mea ua faapea ai si o tatou atunuu? Ioe. E le afaina se manatu matou te avatu ai lava le agaga o le tuualalo. A o lea pei ua na o le gata lava e fasia ae pupula ona mata. Ioe, talofa e i lenei auauna. Ua afaina ma ua tuulafoaiina ma ua pei o se... Ia usi maia lau faafofoga. E le o le 2025 a ngai saini i lalo le Laaulialemalietoa. Koe tuua nei ma lena mea. E faaaoga pea o le a foi le Laaulialemalietoa e tau mai. Lelei, afai o le tulaga lena, ia, sauni ae lau susuga Laaulialemalietoa, ave e tau faaleaga lea ua ave ai lou igoa. Aua o lea o le a te i lava ua ave fua o lea e fai mai e saini le suafa. Ave la, ave ua tatau, ua uma ia na faalauiloa e le afioaga. Uma ona faailoa e suli o le aiga Sa Malietoa le suafa lea. A o lea e fai mai le toeaina lea sole, o leai e le o i ai se igoa o Laaulialemalietoa. A o ai la e tupuga mai ai le suafa? E sau i se isi? O le aiga Sa Malietoa o suli e i ai ia ma le lea na aumai ia tama faasao ma uma na aumai. Sole, toa ofo lava le loto sole. O lona uiga o lea e tatou te e lagona e fia au i le suafa Malietoa. Usi mai lau faafofoga. E le o mulimuli, e le o usitaia le faatonuga a le Faamasinoga. O ou faapea atu, tuu lou molimau, ma e pepelo mai au e le titi, au e matua au e pepelo. Ia, o le talo atu la. E tele o mau a pepelo ia o fai totonu o le Palemene. A o lea e faalogologo Samoa. Aemaise le mea lea na faatauto ai se suafa e se suafa i Samoa nei faaigoa o Laaulialemalietoa. E le afaina foi pe a faapea e faaigoa ai se isi mea. A o le leai o se. Outou faafofoga mai la, lea lava la ua aumai manino ai i i. A tatou tuu lava se i tulou lau faafofoga Samoa, o le loto e leaga. Faaupuga sao lava lena. Afai e lelei le loto, e lelei foi mea uma. O le pese a le EFKS, o le loto e lelei, e lelei ai mea uma. A o lea ua faafofoga Samoa, lea lava ua aumai manino, lea lava ua toe lagia foi ma ua fai mai, na amata ona pepelo laitiiti. Lea na avatu e le amataga, na ola i i i le aiga o Leuatea se i tulou le suafa o Laaulialemalietoa. A lea e lau mai le pepelo laitiiti se ua oo lava ina matua ia. O le mea lea, tapena ane lau susuga Laaulialemalietoa, ua tatau foi loa ona ave se tagi. Masalo e 10 ai o au tagi ua ave, ae leai lava ma se tagi o talia. Ioe, ae onosai, pei lava ona e saunoa, saili ai i lalo malo. E te manumalo ai lava, ae tatou, a ia outou faafofoga atu i le mea lea o lo o tagitagi mai ai pea ia le susuga ia Sailele, e lagona lava le faanoanoa. Faanoanoa ona o si ou tuaa na tele ina alofa ma support le vaega lenei. A lea ua sao ai le upu foi ua ai ulu, tuanai taisi. Ia, o lea o le a ta atu le kilipi lona lua, ona o lea ua maea le kilipi muamua. A o le a ta atu, se i outou faafofoga i le saunoaga a le sa Fofoga Fetalai i tulaga o le vaitaimi o le HRPP, ia e le toe matalaina foi o le afioga ia po o Faafisi Toleafoa, lea na saunoa manino ai e faasao le Minisita, ia ma tuu mai ai le tulaga o le aloaia o le nofoa o le Fofoga Fetalai. Usi mai lau faafofoga. Minisita o Faiga Palota. Ia se i faalogo lelei mai alii, faalogo lelei mai i le fautuaga lea avatu. Leaga o lea e taua i Talaave, o lo o taumafai le Palemia ma le Vaega Faaupufai e fausia Tulafono e noanoatia ai ia mamalu o le atunuu o lo o fia tauva, o lo o aafia uma ai sui tauva. Tou faafofoga la sau a le saunoaga a le sa avea ma Fofoga Fetalai, tuusao ai o le Minisita o Faiga Palota. Ioe, taumafai ina ia faasao ma alu le tulaga o mea e tatau ona fai ai, ae aua le taumafai ina ia taofi ma faasese. E i ai latou ia e fia omai e palota ma tulaga ia. Ia vaai la i ai, mea la ia e sao ai, o Fofoga Fetalai ia, e i ai taimi e lelei ai, e i ai foi le taimi e faasapasapa ai foi le alu a le sa avea ma Fofoga Fetalai, a o lea ua aumai manino i i. O le kilipi lea faatoa sau ananafi i luga. Ioe, lea la na ala ai ona ou pueina, se i aumai pea, se i outou faafofoga i ai i le mea na tutupu mai i taimi ua tuanai atu. Ae faafetai ia i latou na aumaia i luga, ia o lea ua tatou vaai manino ma outou silafia ai, ia aua o nei mea sa tatou le iloaina, sa ninimo ia i tatou. A o lea ua manino mai nei i ataata matagi lelei, o lea ua aumai manino ai nisi o saunoaga o e sa avea ma taiulu foi, ia pei ona i ai le Fofoga Fetalai ua tuanai atu. Lau Afioga i le Minisita, a o faafofoga foi Taitai, ia ua toe faia ia mataupu faavalevalea faapea. Toe faia la mea pe. Ia outou faafofoga mai la i Kalakama, ioe, outou faafofoga mai la i saunoaga a le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Minisita, vaai mataupu ia, aua ne i toe faia ia mataupu faavalevalea faapea. Silasila la, ese le tuusao mai o saunoaga. Ioe, lea ua aumai totonu lava. O lona uiga, e i ai Tulafono na fai, ae le sao. Ioe, o lea la ua vaai ai le Fofoga Fetalai, o i lea e vevesi ai nei, ma tupu ai le pefea. Ae a? Lea e nofonofo lelei lava le sa avea ma Palemia, leaga foi o la e back up atu ai mea ia. A leai la ua le toe kea la i ai le Fofoga Fetalai lea, lea ua faasao mai i i le Minisita lea, ma ia aua ne i toe aumai, ua outou faafofoga mai i le upu, aua ne i toe aumai ni mataupu faavalevalea faapea. Ioe, o lona uiga e tau mai ai i i, lea e tautino le mea moni, tautino le mea e matagofie ai ma tatou savavali ai. Ioe, aua o lea lava e saunoa manino le Fofoga Fetalai i tulaga e pei ona i ai lona tofiga. Ia, usi maia lau faafofoga. O le a taupule mai tua aiga, taupule mai tua le atunuu. Ia, malie le tofa i lau Afioga o le tuualalo, ae lelei foi o lea e faafofoga Samoa. Ae pei o le Ia, vaai le manaia, a, ia talia le tuualalo. Ioe, e le faapea na ave na fai atu ai, aua ne i toe aumaia ia mataupu faavalevalea, a lea na ave le talosaga. Ioe, o le mea o le lava o le tofa, muamua ta, ae mulimuli milimili. Ioe, na ona pa lava i i, aua ne i toe aumaia ni Tulafono, ae toe avatu, ia e talia le tuualalo, toe milimili lelei atu lava. Ioe, mo le tofa lena a i latou e lava le faautautaga. Mimili atu la ia aua ne i toe aumaia ia mea faapea, ae a? Leaga o lea e faafofoga Samoa. Silasila, leaga o lea e faafofoga Samoa atoa. Ae vaai, e le faapea la na faafofoga na faafofoga na se vaega. Leai, o lea e faafofoga Samoa atoa. Ia, le mea la lea, ia, o lea o le a faaiu atu le tatou vaega lea, ia ona o lea ua i ai ia le tatou Malo, ia o lea ua oo mai ia le faletua ia le afioga ia Tupai, ia tusa ai foi o lenei itula o le afiafi, ia e tapena ai foi ia, e masalo e le toe mamao, ia ona taumafai atu laia lea. Ia, faatalofa atu i lenei itula o le afiafi, ia atonu foi o lea faatoa maea galuega i lena itu o le kelope, ia malo le onosai, malo le tauatai, ia malo foi ia le galue foi e tusa ai o tulaga e pei ona i ai lau Afioga Tupai. Ia e manatu foi i lenei itula o le afiafi, ia o lea ua sa tau talitali atu lava pe maua mai ia se ou avanoa, ia ae faafetai i le Atua, ia o lea ua vaaia atu sulu o le tino, ia ae le gata foi i lea, ia o lea foi ua matou faatasi nei ma le Afioga i le Faatonu ma le Faletua, ia o le IT lena o lenei ua i ai nei i lenei itula o le afiafi. O le mea lea, ia, avatu ia le faatulima i ina i lau Afioga, ia e te faatalofa mai ai lo tatou atunuu, ia ona tatou faimea faasolo lea e tusa ai o le tatou polokalame i lenei itula ma le faaaloalo. Malo soifua Taulapapa, ia lenei itula faafetai ua maua foi lenei avanoa faaauro e fai ai foi ona tatou faasoa, ia ma faaauau pea le tatou auaunaga e logologo puialii ia tatou mamalu o alii o tatou atunuu i so o se vaega o le kelope o lo o faapea ona faafofoga mai ai. Ia, avatu le faatalofa i le mamalu o le atunuu i so o se itu o lenei kelope e maua mai ai le auaunaga a siufofoga o le taeao fou e taumafai lava ina ia maua se avanoa e faapea ai ona tatou faasoa ia ma fofola atu le fala o mea o lo o tutupu, mea o le a tutupu ma mea ua tutupu i si o tatou Malo. Ia aemaise foi totonu o le matou lotoifale i nei i Niu Sila i Aukilani. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Ia avatu ai foi le faatalofa i le Afioga i le Faatonu, ia o lea ua maua ua outou faatasi i ina ma le faletua. Malo le soifua maua lau Susuga Tuilaepa ma le faletua ia Soli, fiafia ua maua le tala o lo o maua pea e oe le tino malosi. Ia, alo maia Taulapapa po o le a foi ni atupogapoga o e nofo ma oe, ia o a foi ni mea o te mafai ona fofola atu, ia tatou folasia lenei afiafi. Malo, faafetai i lau Afioga. Ia e manatu ona o lea ua faatalofa i le tatou atunuu, ia e lelei lo tatou faasolo loa, ia e leai o a mai ia Niu Sila, ia aemaise foi o le aiga i lena itu o le kelope. Ia o lenei taeao e manaia le matagofie o le sulu o le la, ae paga lea e mua maatiati ai ma le sau o le malulu. Amuia outou o latou agai i le tou tau mafanafana, ia o matou le la agai atu i le tau malulu. Ia, e pei ona e saunoa, o le mea lea e i ai makou, ua pei o le tala o le tau foi lele, tau vevela, tau malulu, ia ua le iloga lava le tau o lo o i ai. Ia ae lelei leaga o lea e saunoa o le a oo mai ia makou le tau vevela, ia talosia ia, aua a oo mai le vevela, o le matua vevela lava. Ia ae... Ia. Ai. Tai lau Afioga i le Faatonu, ia pei o le mataupu lena lea tau amata atu ai se faafesili i lau Afioga Tupai. Ia, A sou silafia i le tulaga lea, e pei ua e maua ia ni tala mai si o tatou atunuu i upega tafailagi foi i le au faasalalau, faapea ua 4 faipule o lea ua maua i le hit and run. Ia, po o e silafia ae aumai ai sou finagalo e tusa ai o lea mataupu. Ma le faaaloalo. Faafetai Taulapapa, ioe. O nei le taeao, ne pe 2 i le 3 itula o matou faasoa ma Samoa. O le a ou le avatua ia ia suafa o tamalii o lo o i ai le sootaga vavalalata. O lea e faateia ai foi latou i Samoa ina ua manuae le tala mai se tasi o tamaitai faasalalau, ia e le tau le nanaina ua silafia uma e le mamalu o le atunuu, lea ua te i lava ua sui le tala e 4 ni faipule sa taua le hit and run. E manatua pei ona saunoa ia le Susuga i le Laaulialemalietoa faapea foi le Susuga i le Sui Taitaifono, o le a mea ua le avatu ai le former Police Commissioner e faamanino le vala lea, aua o ia lea lea na aumaia le faasalalauga i luga o le TV e i ai le faipule, e le faapea e i ai ni faipule. O le na o le tasi le faipule na ma na agiga lava ai le suafa o le na taua i le Komesina talu ai. A lea ua manuae le mea ua tau mai faapea ai na fesiligia ai la le Komesina o lo o i ai nei, pe o le a tonu le tulaga lea ua lalaga mai e le vaega a le FAST, po o le a mo le ae faapea mai e 4 ni faipule na avatu o latou suafa. O lea la sa o e saili pe i ai ni leads. E le i i ai ma sea faaupuga faapea ma pe na faailoa mai i le atunuu e 4 ni faipule. Na o le tasi lava le faipule na agiga le igoa, lea na tau lava e le Komesina sa i ai, Egan Kyle. Aluai aluai faatoa manuae ai ia igoa o isi faipule ona o mea faufau. O le tulaga tonu lena lea e i ai. E oo ia Samoa lea e faateia uma latou i Samoa ina ua manuae le faaupuga a le tusitala lea. O le fesili la e fesili ai tatou nei i fafo, aemaise ia lea ua faamanino mai lava Samoa o latou e faateia latou ina ua alu atu le faasalalauga lea na fai faapea e 4 ni faipule. O lea la e fesiligia e latou, o ai la igoa o faipule, le a mea na le faailoa ai i lea taimi ia suafa o faipule nei. O pau le mea lea na iloa ina ua pe ua atoa le tausaga talu na faagaioi le case, ae faatoa aliae ai loa ua faapipii ai igoa o isi faipule lea na le faamaonia. Ae oo mai le taimi lenei, o lo o i ai tagi sa faasaga i le tauina o suafa o ia tamalii, ae oo mai le taimi lenei e le iloa po o fea o fai i ai na tagi. Tai. Ia, e manatu o lea ua e saunoa i le tulaga lea. Ia, o le fesili lava, e le agatonu lava le fesili leaga e manatua, e lelei lava le manino i le mata o le vai aua o lea ua e saunoa. O ai la lea na faia le faasalalauga mai Samoa? Aua e lelei lava le aumai e tatou te le taumafai faapea e faalilo pe tau faaleaga foi. Ia ae lelei leaga o i latou o lo o faia faasalalauga i Samoa. Aua e lelei foi, afai lava o silafia, ia e lelei le silafia ai e Samoa i latou o lo o o e tusitala, ae le o o e fai ni tala sao. Aua o i ina lea ua atili ai ona tatou vaai, ua tele i tala fafau, ua tele foi i tala, o lea ou te iloa foi o tusitala ia lea na fesili i le isi taimi, fai mai, po o le a le mea ua le o ai le FAST e ave se tagi e aumai ia Egan Kyle e sau e fai. O le a le mea o le a alu ai fua le o le FAST e fai se tagi e aumai ai i le o lo o avea ma le sa avea, aua o la ua molimau mai o la ua galue i le Ofisa o le Loia Sili. O le mea lena ia o le mea e tatau ona fuafua ma fai i ai pe afai e manao ia leoleo, fai se tulaga. Ia a o la e faigaluega a le Malo. Ia po o le a sou finagalo? Moni lau saunoaga Taulapapa, ia e le na ma le laina lenei mataupu, ona o lea ua sau faasalalau internationally, lea na aumai i luga o le fofoga mua. lea na aumai e le tamaitai tusitala lea o Lilomaiava mai Navai, na aumai ai, lea faatoa faasalalau mai nei la a 4 i le 5 tausaga talu na tupu le mea, a why all of a sudden aumai ai lenei faaupuga, it's a new evidence lea ua aumai i luma, a. Ua leva la mea na ia le aumaia ai le amataga. Ia, ua oo lava foi i nisi lava sui a tusitala i Samoa e faateia ai foi latou ina ua aumai le tala lea na sau le vaiaso lenei po o ananafi ea talaatu ananafi lea na aumai ai le faasalalauga lea i luga o le fofoga mua. Ia, ae moni ai foi lau saunoaga, ona o lea ua i ai foi nisi ua faasoa mai, o le sa avea ma Komesina Leoleo, ua e vaai le feluiaiga o mea, fesuiaiga ma liliu, o le sa avea ma Komesina Leoleo, o lea ua i ai lona tulaga i totonu o le Ofisa o le Loia Sili. Ae ia manino ma malamalama Samoa i mataupu nei, po o ai lava se e faigaluega i totonu o Matagaluega a le Loia Sili, o lo o i ai ni faailoga faapitoa na te umia, o le a? O le faamaonia o le tusipasi faaloia. But he is not a qualified lawyer. Ia, faafetai. Ia, o mea lava foi lele e sao ai, o le mea e pei ua kau le manatunatu i tulaga e tatau ona, ia o le mea lava lea lea e foliga mai, ia ua pei lava isi o tatou atunuu foi lea, a alu atu lava le tagata e tau atu le A, E, I, ia ua alu ai lava, pei ona moni ai lau saunoaga. Ia e lagona lava le faanoanoa ona o tasi foi lea o le tamaitai faasalalau, e matau atu lava i ana fesili foi ia pe afai, i le va ma le Taitaifono foi a le FAST ia po o le Aiga FAST, le Susuga i le Laauli ma lea foi itu, e ese lava ana fesili. Ioe. Ia, e moni lau faatufatufa foi lele pei e le ave, ae a omai le itu lea i ai Sailele ma Fiame, e matua le matua gugu lava Sakalia, ona o lea e foliga mai o le vaega lea e tutu i le itu lea, e moni lava. O lea ua vaai lava tatou ma le mautinoa o mea ia, a o lea e vaai atu nei, e leai, e fesiligia foi ia si faletua le tasi foi, ae o lea e matua matautia, o lea la ua oo mai lana faasalalauga e toafa faipule, a o ia foi lea na oso foi i le isi taimi fai le feteenaiga ma le taitai le afioga i le Laauli, le susuga i le Laaulialemalietoa. Ia, ae faafetai, tai atu O lau au tilotilo i ai Taulapapa i le tulaga lea ua tulai mai. Ia. Ia o mea mamā, o mea manino e avatu i lumafale. Ah. Mo, tai. Pei foi ona saunoa le Laaulialemalietoa i nisi foi o latou feiloaiga ma le au tusitala, lea sa tatou mai matamata uma ma maimoa Samoa i le tuaiga expression sa faaaoga e lea tamaitai, o ona foliga, o lana tautala, a matuai sa'i lava ai le taitai. Pei e foliga o lea ua fai e ia le faamasinoga o le susuga i le Laaulialemalietoa. A. Lea la na tali le susuga i le Laaulialemalietoa. Ia, mo lou silafia Maina, o oe foi le tagata sa e sa'i i le Matagaluega a Leoleo i le lē sao, a o lea ua e toe sa'i mai nei, la mea te lē alo ai e te fesili, a, which is sao. A omai i i pei e faaloia ma faapaitau a latou fesili e lu'i ai, o i ina e foliga mai ai, e omai fua la ua omai faapea e pepelo uma lava ia i le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ae a o i oe ia Tuilaepa, pei e milimili faamolemole Tuilaepa, e fefefe, e fesili sao le mea moni. Lea saunoa sao Laauli faapea foi le Sui Taitai, o e fesili sao ia Tuilaepa, fesili ia tou te omai e aumai ia matou. O lona leaga lea o le tulaga lea e i ai, e le o mafai ona latou fesiligia lu'i, lu'i, ave fesili, luitau ia le vaega a le Itu Agai ma fesili ai i mea faaletonu. Ae e popote e omai e fesili i, ae manino, Faatoa tulai mai le tatou aiga o le FAST only few, less than 5 years ago. A o le a le tele o le nunumi ma le tele o mea faaletonu lea e tulai mai totonu o Samoa, e le o ni mea faatoa faia i le Paeaiga lenei, o mea o Paeaiga ua tuanai atu. O le a la le mea le o e fesili sao lava, fesili sao o mea nei na tutupu 10 years ago. E faigofie pe a faamalamalama le mafaufau o tagata. Malo. This is how I see it. Lea sa tu le tamaitai lea o mai nei i le FAST, lagolago le FAST mea uma. Ae na ona oo lava le faaletonu lea i le minority lea ua i ai nei versus the majority, knowing o lona alii e faigaluega i le minority. Is that because, lea ua ou avatua sao lava e au ia i luma. Is that because laga a faapea loa ae manuia taumafaiga a le majority e le solitulafono le taitaiina o tatou faigamalo e le minority, ae te i la ua faaletonu ai le minority, o i ina o le a le toe maua ai la le tulaga tofi lea e i ai si ona toalua le faa-bodyguard i le tamaitai ia Fiame. It's a symbol. Malo, faafetai. Ia vaai, e ese le matagofie o si a tatou polokalame. E aumai sao lava, avatu sao lava, ae ave foi ma a tatou fautuaga ma tuualalo. Ia lea la ua manino le ata o le vai, ia le tioa a faapea si ia lea foi tamaitai tusitala, ia leaga e pei o lea e tu malosi i o i le itu lea se i tulou ia Fiame. Ia lea la ua sau ai nei ma le tulaga lea, ia ua pei ua togi mai le moa ae uu le afa, pei o lea muanagana. Ia ae talosia ia, ia o le mea sili o lea ua tatou vaai ua 4 faipule. Pei foi ona tatou matau atu se tasi foi o case na amata o le, a lea ua oo atu ananafi ua sau e 19 faipule. O ia, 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 ia lipoti o lea ua molia ai ia se tasi foi o. Ia, masalo o le a taatia ia ia le 4 faipule, se i oo atu pe o le iloa pe te i ua oo atu i le vaveao taeao, ia ua faaopoopo se isi 2. Ioe, leaga o mea faapea e uma lava ua faaopoopo faaopoopo lava, ia ae tatou tala masine ia ua le toe mamao, ia ae tali mai le Atua i tulaga e pei ona i ai si o tatou atunuu. O le fesili, o e silafia ia le case lea a Lise lea o lo o vavala mai ai foi, na avatu o pe fia ea moliaga, a lea ua sau nei i tavae tusitusiga ua 19 ia isi moliaga ia ua faaopoopo, a o lea e aumai faapea ua talosaga ina ia vave ona fai. Ua talosaga ia le itu a le loia a Lise ia vave ona fai e fia ave molimau ia evidence i totonu o le faamasinoga. Ia po o e silafia lea tulaga Tupai faamolemole? Ioe, taulapapa se o se fiafiaga e fia faapea atu, bring it on. Ah. Yeah, you go. Bring it on. O le tulaga na i ai, manatua na fai le case lea le vaiaso atu before Easter. Ah. Yeah. Ae aumaia e faapea e le i atoatoa. O latou le na o fai le moliaga o lenei uso faasalalau ma faapea mai ua sese, ua pepelo and all this. Le o latou lava ana push-ina le aso e faataunuu ai na amata na fai le mention o le case. A lea na fai le case e before e le o atoatoa a latou moliaga. A lea ua toe sau nei le mea mulimuli, ua sau ua 19 moliaga. Ia, o te o au ia o te fai loa le tala a le isi fafafine, se o te adaada i ai mea faapenei. Ona o le a? Ia, o la e tamau foi lea uso ma le la itu i mea o evidence o lo o ia latou. E le mafai ona tatou talanoaina i luga o upega tafailagi ma leitio ona ua i luma o le faamasinoga le mataupu. A o le mea ia ta te fiafia, ia e pau le mea o le tatalo. Tatou tulivae tatalo faamalosiau le loto o si nei uso faasalalau. Nofo o lau au lea mau na fai na ou talanoa ai ananafi matou faasoa ai foi ma nisi ananafi. Leva na fetosoa'i faapautolo nei mataupu i le political arena, i va o pati. Ae e tasi lava se mea e faatino. faatauvaa e aumai uma ai latou nei i lalo. Who knows? O le case o Lise, that will speaks volume le tele o faafitauli ia e tulai. Moni. Se i tatou vaai la, po o ai o latou o le a toso faatātā ai i nei mea tutupu. Malo. Ia, tai, pei lava ona e saunoa i le tulaga lea, ia, le muagagana lena faapalagi, bring it on, bring it on, bring it out. We like to see, we like to hear, who's gonna get that? Okay. Aua o le mea lena lea ua i ai nei si o tatou atunuu, o le iloga po o ai faasinosino lima faapenei a lailoa i nai latou foi o lo o tuuaia. Ia, ae pei na ala ona ou avatua ona faapea, ona o lea sauluga faapea ua manao ia le itu a le loia lea a Lise e aumai luga ona ua fia ave a latou evidence e manao ina ia faataunuu. Talosia ia, tatou tatalo i le Atua masalo ia e le o toe mamao se aso o lea masina ia po o lea foi vaiaso, ia o le a tatou maua se tali mai. Ae moni a oe, o le case lea, e solve uma ai mea uma ia. Ioe, moni a oe. E maua loa le tama lea, maua uma lava sifi. E leai ma se initia e toe maua ai i i. Aua foi o la ua uma ona fai le tala foi lea pei o le mau a John Wayne, sue loa le mea o le ai le initia, ae tuu lava na o sifi i i, se i maua ai uma lava sifi pe a oo i le taimi e maua ai. Ia e pei o si ala, o le tulaga lena e pei ona avatu, ia aua foi lea foi case e pei ona i ai. Ia, e i ai nisi mea faaopoopo leaga o lau Afioga, ia e tele le fesootaiga ma Samoa, ia e te maua mai ai ia tala mai i ma o, ia avatu aumai, ia e lelei lava le aumai o lau ato ponapona, ia e tatou te faasoa ai, ia aua se faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, e fiafia e faailoa atu Taulapapa, o le aso Lua o le vaiaso fou, o le aso lea o le a atofaina ai le case o le tatou Fofoga Fetalai. E manatua foi, o lea ua i ai le mea ona faapea o le aveeseina o le Fofoga Fetalai, ae le o le fevaevaeaiga o faiga pati. O lea ua ma faamaonia ai, ua faatonuina e le Kapeneta le Loia Sili e saili se faamalamalamaaga mai le Faamasinoga e uiga i le aveesea o le Fofoga Fetalai. Ma sa o lo o tetee ai latou faapea o gaioiga o se vevesi, vevesi faifaipea i le va o sui o Vaega Faaupufai, a ua malepelepe ai. Ia, o lea e i ai le Minisita, Minisita o Leoleo. A o le tulaga na i ai, e fiafia o le a vave foi ona fai se fofo i lenei mataupu i le taumafai lea ua latou sosopoina ia le nofoa o le atunuu, le Fofoga Fetalai. Lea la ua le faia le mea e mananao ai latou, lea la ua taumafai ai loa e fai le auala eleelea ma le lē mautonu o le aveesea o le Fofoga Fetalai. Ia, o lea e manino i le tulaga o le Tulafono o le Vaega 49, o lea la e faapea o le aso Lua o le vaiaso fou, o lea ua atofaina ai le Faamasinoga i luma o Faamasinoga. Ia tatou tuufaatasi o tatou loto, tatou te tatalo mo le filemu, ia maua mafaufauga lelei i le susuga i le Papalii, i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi alii faamasino o le a latou faatautaia le mataupu. Malo faafetai, faafetai mo lea foi lipoti matagofie. Ia e manatu foi, ia e leai, pei lava ona e saunoa, ia tatou tuu i le Atua, ia ma tatou tapuaia le alofaiva o le tatou Fofoga Fetalai, ia a o feagai ai foi ma tulaga e pei ona i ai. Faafetai, o lea matou te tau fesili lava po o afea, ia a o le mea sili, ia o lea ua e aumai manino, ia o le a matou nonofo foi ma matou matamata atu i le aso Lua o le vaiaso fou, ia masalo o le aso Lulu lena i Samoa. Oi, le aso Lua a Samoa, a? O le Monday a outou. I, o le aso Gafua la a matou. Ia e manaia o lea e tua i le aso Sa, ia o le a matou nonofo lelei ma pati ma po i le aso Gafua, tapuaia le alofaiva o le tatou Fofoga Fetalai, ia aua tulaga e pei ona i ai. Malo faafetai i lau Afioga ia mo lea foi lipoti matagofie, Ia o lea ua maua e lo tatou atunuu ma e o lo o faafofoga mai lenei itula, tatou tapuaia le alofaiva ia o le tatou Fofoga Fetalai mo lana case i le aso Gafua o le vaiaso fou o Amerika lena, a o le aso Lua i Samoa. Ia, e i ai se isi a tatou mataupu? Ia, o le ese le fiafia o le loto e vaai atu le taupati o le tatou aiga FAST i Samoa ina ua momoli aloaia atu le sui o le Vaimauga 1 e tamoe i le fua a le tatou aiga FAST mo le palota o lo o lumanai nei. Ia, o ai lea? O le susuga ia Talalelei Pauga. O Talalelei. O lea e sui mai ia Sula, a? Na tonu lava. Le sau tama le sau o le laulii, a? Ia, lelei. Yes. Ia, na. Ia, ta tilotilo atu se mai ia ata o tamalii o le itumalo, momoli aloaia mai le latou sui tauva, lo o faapea ona fesagai ma le tatou aiga FAST, o manaia le latou faatasiga. Ia, tatou tatalo i le Atua ia manuia alofaiva o lea foi tamalii, ia le tamoe mo le tatou aiga le FAST. Malo, faafetai. E sele manaia, le manaia ia o le update o tatou polokalame, ia ona o lea faatoa toe amata, ia o le a faapea ona faafofoga i ai ia Samoa i tua e fa o lenei lalolagi, ia aua o tatou lava ma le tatou auaunaga, o mea o lo o tutupu lava i le taimi lenei, tatou te le toe aumaia ni mea ua mamao i le fia sefulu tausaga, a o mea o lo o tutupu mai, ia a le matagofie lea, ia tatou tapuaia le alofaiva o lea foi tamalii Talalelei Pauga, ia aua foi le tulaga e pei ona tauva ai le tatou aiga FAST, ia e faigata foi Tuisamau ma lea foi itu, ia aua le alofaiva, ia aua foi tulaga o upu fai o Malo i le tatou aiga FAST. Ia, pe i ai se isi vaega o lo o e fia saunoa? Ou te fia faailoa atu, manaia le matamata atu ananafi. O le aso Faraile lea a matou, o le aso malolo lena a matou, ona o le faamanatuina o le Anzac Day. Manatua foi o aso nei faapitoa mo i latou sa sa i le taua, le tauina o le taua ona o le saili malo mo Niu Sila, Ausetalia. A toatele alo o le tatou atunuu sa faatasia ai lea le faatasiga. Ae o lea foi la na ou suesueina ma ou tilotilo ai, manatua foi le RSA, le building lea le RSA, ua leva ona e silafia Taulapapa, mea sa sosoo ifo ma le Treasury le mea sa e galue ai. O le building lena, o mo tagata uma le Return Service Association a. O lea la sa saili ai loa nisi latou te faatautaia le faaauauina o le faaauauina o le faaaogaina le service ina o le pa ma mea. Ia, lea la sa i ai, sa i ai ia court cases sa fai i 2, 3 tausaga talu ai. O lea la ua ta le iloa po o fea ua fai agai i ai. Ona o lea ua mananao ia le, le, a foi le RSA Association e toe faafouina le fale ina ia toe faaleleia le fale ma tele nisi poloketi po o ni polokalame a le RSA e fia faia. Ae o le tulaga lea, lea sa toe faia le latou court case ma le ma lea foi tamalii sa lea e manage ina le RSA lea ua i ai nei. Ua le manao e ai, le faapea ua alu ana tupe e toe faafou and all this. Lea la e fai ai la le court case. O la sa ta fesili o fea ua agai i ai, a? Because apparently o le plan a le RSA i le Taitaifono o lo o i ai i le taimi lenei, ia le le o le o Minista o Tupe Maua ma le Ofisa o le Tiute, ia Tuala Ponifasio. They wanted to start doing their renovations ma fai ia, a o le tulaga la lea i ai, o lea e i ai le feteenaiga i le fanua ma le building lea a le RSA. So whether they're gonna ask the government mo se isi lisi somewhere else or we don't know. Ia atonu e maua se tali mai taimi lata mai. Ia. Malo, faafetai. O le sao na ou faalogo ai foi i le tulaga lena i le case lea, ia ae matagofie. E pei lava ona e saunoa, ia leai o le tulaga lena o la e o lo o tapena ai, ia ae o le manaia foi ia, ia ona o le tasi lea o fale ua loa foi, o le fale o nai fitafita tuai sa taua i ia aso, ia e pei lava o le fale kalapu lena e uma loa matou fai ifo i ai ma si ou tuaa foi, ia matou eva ai i lena vaitaimi, ia e pei lava e faaigoa i ina o lalo o le fau, ia lena foi e maua ai le agaga, ia a o lea ua matagofie, ia atonu lava o le a fai ma soalaupule tulaga, ia ona maua laia lea o se tulaga e pei ona, aua ua ou faalogo o la e vevela le case, ia ae tatou tatalo pea ma tuu i le Atua, ia ona o nisi foi o faaaloaloga, ia aua i latou fitafita tuai sa i ai ma tautua, ia le gata i totonu o Niu Sila ma Ausetalia, ia ae faapena foi Amerika ma nisi itu o le kelope sa latou auauna ai, ia aua lava le saogalemu ia o Samoa ma le atunuu e pei ona i ai lenei lalolagi. Ia, e pe i ai se isi vaega o... Ia, toe lua ni au mataupu ia. O le faamanuiaga i le sa avea ma former Attorney General, o le sa avea ma tatou Loia Sili, le afioga ia Lemalu Herman Redscliffs. O lea alo le atunuu, ia ua faamanuiaina, ua avea ma faamasino i le faamasinoga faaitumalo a Niu Sila. Ioe, ia e mitamita foi le agaga le fiafia i alo ma fanau a Samoa ua maua i nei faamanuiaga. Ia, lea e avatu ai la se faamanuiaga i le afioga ia Lemalu, ia aemaise foi nai ona matua, le afioga ia Misa Telefoni Retzlaff, ia o le alo e faasino ia te ia. Malo, faafetai. E ese foi le manaia, le manaia o le tautua, ia e pei lava o le upu foi lea a si o tatou atunuu, o le ala i le pule o le tautua, o le tautua sa tautua ai foi si o tatou atunuu, ia lea ua faaauau atu i fafo, ia a o lea ua tatou maua tala, ia ua faaeaea foi alo ma fanau, ia a o nisi foi o tamalii, pei o lena ou te faalogo atu, ia o lena e suafa ia le Afioga ia Lemalu, ia o se tasi foi o suafa taua, ia o le faaviiviiga foi lea o si o tatou atunuu, ia aua lava tama fanau ma le faaeaea, ia aua foi le manuia o Samoa mo nei ma a taeao. Ia a o le mea e manaia ai, ia o faamasino, lea ua oo i luga i tulaga e faamasino, ia tatou te le mailoa, ia po o le tasi ia te ua atu i se isi taimi, ia ua oo mai e faamasino mea ia e tutupu i si o tatou atunuu. Ia ua silafia foi e Lemalu tulaga sa i ai le tele o le polokiki ia sa i ai i ia vaitau. Ia ae mo lenei itula, ia faafetai mo lea foi lipoti ma tatou maua ai le agaga e faafiafia ai, ia aemaise foi o le afioga ia Misa ma le paia o aiga. Ia, e i ai se vaega tasi. Ia, o se vaega mulimuli Taulapapa. O le vaega lenei sa ave ai ni au tusitusiga i le vaiaso talu ai. Ona o lea ua molimau mai ma faapea mai, ua faaleagaina le tatou paka lea le Apia Park, le main stadium lea a tatou i Samoa. I le 3 vaiaso talu ai, na aumai ai faapea o le a ave i lalo le paka, ae e le o mautinoa po o ai le konekarate o le a latou fauina, ae o fea le source o le funding e fund mai ai. Lea la sa avatu ai ni tusitusiga, i o a foi nei mea ua muamua faasalalau, a o lea e le iloa po o ai e latou te fund ina a o ai e fausia le fale. O lea la e faapea mai o le a i ai se relocation, po o fea la o le a relocate i ai. Ua manatua, o le tatou paka faava o Malo le a foi le paka lea le Apia Park, lea e fai ai le tele o taaloga faitaulia a Samoa i le lakapi. Pe ua e maua ai sina tala i le, aua o le tou o le tou tou itulagi, le tou turf lea e i ai le paka. Leai, faafetai. Leai, aua o le mea mautinoa lava e moni le saunoaga. O le pau o le mea i le paka lea i i a matou, i le Apia Park, leaga o le mea o le faataufusi. Ou te le iloa la i ai aua sa tanu i ia aso. Ia aua o le vai atoa le mea lena e kami mai tua i ina i le Vili ma Vini sau ai. Ae afai la o i ai ni engineer faapitoa foi ia, a, e tatau la ona vaai le Malo ia i latou na e o atu ai. A tagai foi i ai Tupai pe a oo i le taimi o timuga ma taaloga, ia, e lolovai atoa ua pei o le swimming pool se i tulou lau faafofoga Samoa, e fai ai faaseega ma taaloga i ia aso, a, ona o le tele o le vai e sau. Ae afai la o lea ua e maua i le tulaga lea, ta te le i maua i le taimi lena ta i ai i Samoa. Ae atonu e ne i te i ua o atu nei i se taimi o le fono, ia ma se i maua ai se tonu po o le a, aua o lea ua matau atu, ua tele ina fai paka a nuu. Ia ua fai le paka a Vaiala, ua fai le paka ia matou i Moataa. Ia o lona uiga ua toeitiiti fai se paka a Fagalii. Ae afai o le tulaga lena e tatau ona i ai, e moni lava au, e tatau ona matua suesue lelei ma fai lelei ia le tulaga e tatau ona tapena ai le paka lea, ma e aua ne i tuua, leaga ua lauiloa ai Samoa. Aua o le paka lea na numera muamua ua fai ai a tatou taaloga ua alu i le lalolagi, o le Apia Park, tai pei foi o le Eden Park foi lea i o i Niu Sila ma Aukilani, ia e fai lava i i ma i, e tau loa i ina, ia e pei o i ina o le sini lena. Ia e pei foi la e moni lava e i ai paka a tatou foi lea i uta i Lotopa ma isi paka lakapi. Ia e pei lava o le Apia Park o i lava e iu mai i ai le tele o taaloga ma tulaga. Ae afai foi o tatou tilotilo, ia tatou talosia ia, ia oo atu i lea tausaga o tulai mai le FAST, i le aiga FAST, ia tau tilotilo i tapenaga e tatau ona tapena ai le paka lea, aua e le laitiiti. Aua e tatau ona matua fai ia mautinoa, ia e le gata i lakapi, ia aemaise ai foi o taaloga foi ia afeleti, ia ma isi mau taaloga foi e tatau ona matua lelei ma tapena ai le malae. Ia ae faafetai tele matagofie ia lipoti foi e tusa ona e saunoa i ai i lenei itula. Ia ae manatu ia, po ua maea ia tulaga e pei ona e... Ua maea aua e pau lava sina faaopoopoga i le paka lenei, e tatau lava ona lelei se feasibility studies e fai i se nofoaga mautu, se nofoaga e le vaia, aua la aso faapenei, le leaga o le tau. Ia aua foi la o le Apia Park, o la ua tuufaatasi ai le track event, lea ua fai tasi uma ai taaloga a aoga. Ia aua o le tulaga lea i le malae lea, lea sa fai ai le sports centre a St Joseph, a o i ai le aoga i Lotopa, ua leai, taimi lea na ou i ai nei i Samoa ua sua. Pei lava ua faatau ai e se pisinisi la ua latou faataua, ua sua uma le eleele. Ia e pau ai la na o paka ia o aoga tulaga lua. Ia, ae manatua foi e tele lava le nofoaga le i Tuanaimato, lea ua tele na fai ai. Ia e tatau lava ona fai ai i ina se stadium lelei, ma e tele le fanua. Ia po o fea foi se isi nofoaga e fai ai se survey e iloa ai pe i ai ni aafiaga i taimi o mala faanatura pe a tafe le vai, ia ona iloa ai lea o le tulaga o le tatou paka. Ia, faafetai o lena ua maea atu ni lipoti ma ni taumafaiga sa saili mai mo le ta polokalame i lenei vaiaso. Ua momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga foi e tusa ai o le tulaga o tatou lipoti, ia aemaise foi se ato ponapona o lea sa e oo mai ma oe lau Afioga, ia po o le tina foi, ia ua lagona ai lava le agaga ua tele mea ua mautinoa, ia ua mautinoa foi, ia ae le gata i lea, ia o lea foi ua faafofoga si o tatou atunuu, avatu ma aumai, ia aemaise foi o au fautuaga, ia aua se manuia o si o tatou atunuu. Ia o le mea lea, ia, lafo atu ia, ioe, lafo atu ia mo le tatou Asia, ia se i faaauau, ia po o a nisi vaega fou, ia e aumai ai, ia aua ia le polokalame o le Asia ma lona taunuuga o lo o i ai i lenei taimi. Ma le faaaloalo. Ia, o le tulaga lenei Tapuala i le tatou vai lenei a le Asia, o le mea masani, a o le taimi lenei, o lo o i ai le tatou promotion e te fai ai le referral code, ia e faapena ona maua le 10% discount i le tagata o le a fia join. Ia, ma le tatou vai lenei o le Renew 28, Ia aemaise foi le most popular o le tatou Redox Gold. Ia, e toe faamanatu atu foi la i le toatele i lenei i nei Aukilani ona o lo o i nei le tinā ia Lucy Niumata Hakula, o lea la a toe faaauau ina faia ni fonotaga i nei ina ia toe faamapuepue ia le team a Niu Sila. Ia o se vaiaso fou e faalauiloa atu ai le nofoaga e fai ai le fonotaga i nei i Niu Sila. Ia, ae mo lau team masani, ia e faaauau le Aso Toonai le vaiaso fou le tatou Zoom training lona taimi masani i le 3 i le afiafi. Ia o lena a faapea o ai lava oe e fia maua le tatou Renew 28, ia e faapea le tatou Asia, aemaise foi le tatou Redox Gold, ia faafesootai mai. O le numera e telefoni o le 021 292 3601. 021 292 3601. Ia, o lena lau faafofogaaga Samoa, ia aemaise foi taulapapa faapea foi le faatonu. Ia, o se taumafaiga vaivai lava ina ia maua pea i tatou i ni tatou update aemaise o si o tatou aiga FAST i Samoa o lo o fai ma le mautinoa latou taumafaiga aua le tatou palota i le lumanai i le 2026. Ia, momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga Tupai, ia po o lau fetalaiga foi ia Vafanua, ia ae tulaga e pei ona i ai le aso, ia e talitonu foi le agaga, ia o lea ua sila maimoa lo tatou atunuu, ia e le gata o lau faasoa, ia a o se faasoa faatina. O le agaga foi ia te oe ina ia logologo puialii. O le agaga fiafia lea, ia o lea ua maualuga ai le tatou auaunaga, ia tatou te taumafai lava i le mea e gata mai ai, pei lava ona maua i taimi ua sola foi, ia o le tatou lava ia polokalame, ia o le taulogologo, o le faufautua, ia ma avatu ai foi ia i latou, ia ae tatou fai lava le tala foi lea e fai i le motu Tutuila i si toeaina foi lea, ia e pule lava Sitafine ia i le la o lona sa, po o a lava mea tatou te taumafai mai ai, ia ae pule lava le tagata ia leaga e faitalia lava ia, ia o le tagata ma lona taiala. Ia a o lenei itula e lagona le agaga faafetai, faafetai foi o lea e maua pea, ia o lo o lelei le alu o le Asia, ua tele foi faamanuiaga, le gata i Niu Sila, Ausetalia, ia aemaise foi o le tatou nei atunuu i Amerika nei, ia ma Samoa. Ou te vaai atu i le alu a le Asia la i Samoa, sole, o le matua taulia lava i le tele o tagata foi, ia aemaise i latou o maua i faatafa gasegase. Ia o le mea lea, ia mo i tatou foi i nei, ia vaai le telefoni lea e 502, sole, o le a lana numera? 37, 562 370 0062, ia mo i nei i Amerika, ia ma Hawaii ma Tutuila, valaau mai le faletua ia Soliulalesua, ia pei foi ona saunoa ia le tina ia Matilda, ia o i ina foi ua uma ona tuu mai le telefoni, ma o lena foi e i luga i le tatou screen lea, ia pe a e manaomia le fagu Asia. Ia, ae manatu i lenei itula, ia, o lea o le a tuu atu ia le avanoa e te saunoa mai ai i le tulaga o lenei afiafi, ia, o le a foi se mea o e finagalo i ai, ia ona tatou faatofa lea ma lululima, ia manuia tele le weekend, ia ae tatou feiloai i lena vaiaso, ia pe a sopo i ai sou soifua ma le lagi e mama, ia e manaia le po o le aso Lua tatou toe feiloai ai foi ma fai le tatou polokalame, ia pe a talafeagai ma lou finagalo. Ia o le ala atu lea i lenei itula, ia ae lafo atu ia. Lelei faafetai Taulapapa. Na ona toe faaopoopo atu, o le vaiaso fou o le a faamatuu atu ai le numera o maua ai le Asia i Samoa i le vaiaso fou. O nei o lea e faauma ai ia faatalatalanoaga ma na tuu atu loa la ia le vaiaso fou mo e o lo o malaga i Samoa, ia ma i latou foi i Samoa o lo o fia maua le tatou vai a le Asia. Faafetai i lenei itula mo le tatou polokalame taulapapa faapea foi le susuga i le Faatonu ma le Faletua. Ia faapena ona maua pea e outou le malosi o le tino, ia maua foi le filemu o le Atua faatasi pea i taimi o tatou feiloaiga, ina ia mafai e tatou ona maua le tatou felagolagomai, maua mea lelei aua si o tatou aiga o le FAST. Ia, e faatofa atu i le mamalu o le atunuu, afai foi e i ai se gagana ua sala, ia ou te talitonu o matou, matou te titi faitama atu ia outou o matua, faasao se gagana ma se aleu o lenei auaunaga, ia maua e outou le ola ma le malosi, soifua ma ia manuia. Tai, ia, tofa soifua. Soifua. Ia, lena ua outou faafofoga, se tasi foi o tina, le afioga foi ia Tupai Matilda Shaft Levy, ia se tasi foi o lo o faia lea auauna tele ia aua Niu Sila, ia aemaise foi ia o lo o tautua ia aua le tulaga e pei ona i ai o lenei itula pei ona outou faafofoga mai ai. Ia masalo tatou te toe feiloai foi i le aso Lua o lea vaiaso, ia aua foi tulaga e pei ona i ai. Ia a o lenei itula, ia e manatu ua faasifo foi sa matou auaunaga, ona o lea ua oo mai le taimi, ia o lea o le a ta atu le pese lea, a maea lea, ia ona avatu lea o le matou pese mulimuli, ia ma faatofa atu ai, ia ma avatu ai se tulaga e fautua atu ai. Ia a o lenei taimi, ia le pese lea, fai mai Jerome Grey ma le ava, tatou lava o Samoa. We are Samoa. Uise maia lau faafofoga. Oh, Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust is Samoa, e pele oe i si oʻu fatu. O le aʻea se mea e ao ona fai e tautua ai mo oe. O Sasae ma Sisifo e tasi, o le viiga lea i le lagi. Aiga ma nuu taitasi, tuu mai lou aao, tapepese faatasi. Uso Samoa, fanau mai le la. Uso Samoa, manumanu i le upega. Samoa, Moa, eh, Samoa, mo le Atua. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust in thee. We are Samoa, and the God we trust Ia, le pese lena mai se tasi foi o tamā ua lauloa foi ia e fatuga le afioga ia Faanana Jerome Gray, ia aemaise o le aufaipese sa lauiloa ai o le ava, ia ma le latou pese lea, We are Samoa, o tatou uma lava o tagata Samoa, o tagata o le Pasefika. Mea lea, ia, lenei itula, e pei ona avatu le taimi ua sola, this is Haloa Friday. Subscribe and share le tatou polokalame ina ia mafai ona tatou maua ai pea le agaga e faatasi ai, ia aua le agai i luma. Ia o lenei itula, ia e manatu e pei ona avatu, ia matou te talitonu, ia o le a se auaunaga i lenei itula o le afiafi, ia malu ave i fale. O le a foi sa matou gagana, o se upu ua le talafeagai i sa outou faafofoga, ia leai o aga lava ia e pei ona matou taumafai atu e logologo puialii si o tatou atunuu. Ia alofagia toe faafoi mai pe afai ia ua sala le gagana pei ona matou taumafai atu, ia lafo i nuu e le aina, e le atoatoa foi, ia a o le matou taumafai ina ia maua pea le soifua laulelei, ia a o sa outou faafofoga, ia a o sa matou faafiafiaga foi, ia e manaia tatou te pesepese ma fiafia ai, ia aemaise lenei itula. O le mea lea, ia avatu foi le agaga si o tatou faigamalo o lo o i ai nei, ia alofa maia taitai o le tatou Malo ina ia omai ia tatou o faatasi ua mavae le maliu ma le toetu, ia ae se i taumafai lo tatou Malo, ua toe nei o le 8 nai masina ia o lo o totoe, ia ona maea lea. Ia ae matou tatalo pea, ia alofagia e le Atua ia maua le toafilemu o lo tatou atunuu. E ui lava o le tele o faafitauli ma faigata, ia ae matou te talitonu, ia o le Atua na te faia mea silisili. Ia na ona toe faasalalau atu e tasi si vaega lea o totoe, tatou aiga FAST i Amerika nei, ia o le a faia le tatou resitala taeao i o i le Dominguez Church i ina i Compton. Ia o ai uma lava o i latou e fia o e resitala, ia o lo o fai ai foi ia le papakiu taeao. Ia o le faaaliga lea mai le tatou Taitaifono, ia le afioga ia Tapuala Oloapu, ia o ia lea o lo o feagai ma le Taitaifono a le Aiga FAST i Amerika nei. Ia ona manatu laia lea i lenei itula o le afiafi, ia o le a faasee tuagalu, o le a siliofe, ia pei o lea muagagana, ia sau se, ia alofagia le Atua, ia maua le se weekend manuia i lau faasausauga Samoa, ia tatou feiloai i le Aso Gafua o lumanai, ia aua le faaauauina e pei ona toe amatalia le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei, ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Mea lea, ia la matou susuga le afioga i le Faatonu, Tuilaepa faafetai Liosua, ia faapea foi le faletua ia Soliulalesua, o matou IT ia sa feagai ai ma lenei itula, ia a o se auaunaga foi, tapuaiga foi a le tina nei ia Teresa Masina, ia ma lenei foi auaunaga ia Taulapapa Afatiti Masina, matou te faapea atu ai, manuia tele lenei afiafi, tofa soifua Samoa. Maopoopo mai, mai ia Vania, ona faaiu ai lea o le tatou polokalame. Pelele taloa i fea e maau lava i le vai e pe o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te au mau ai i te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. E una au maui atunuu e se vavao mamao i vasa e tele Samoa e le galo atu oe o oe o lau penina tautele o le tomai na tuumutu mai o le pogai o lou atamai o te faafetai. O au tumanai auaga faaloalo so o se tagata le ala lea o lou mitamita penina oe o le Pasefika lou faavae ia tumau lau aganuu ia uumau ia faavavau. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa pe lele i. i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Goodbye, my seleni, o le a o te a. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, nei ngalo mai Samoa, si o taeleele. Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I never will forget you, Samoa, e nei ngalo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e nei ngalo atu. Faafogafoga mai Samoa uma, se i fai atu o lau faatusa, pei o le Susana e sosolo i mauga. Faapea lau pele, oi Samoa.